Aqpuq-anr bae jawr nae yawqha Kalizaq sheuq-eu nae oe-euq saqlaqma deuq lawr, heugar tiqpov lardov naeqlaf de arlawq. Saqlaqma pu-anr bae jawr nae Miqyaer gar mr-eu deuq arlawq, yawqha-euq Kalizaq sheuq-eu nae aqma zawbuir bae oe-euq yawqpaw navluf-eu saqlaqma tiqpov lardov naeqlaf le aqkar nor. Heudeuq irka jir-eu nar nawmaf bae arzaq bifnaeq ma de arlawq. Nawmaf jir ni noeqmuiq mya. Yawqha Kalizaq sheuq-awr nae heugar yaerdawq khawqnymr bae aqma zawbuir bae bi oe-awr nae bi dzawgeuf le-euq mirnae noeqmuiq mya laer lafsawq arcuiv aqnav bifnaeq mawfnya arlawq. Saqlaqma aqgeu ghaq le laer ngamaf nar maqsiq nya jir nya arlawq. Nar teumirnae yawqha-anr yawqha saqlaqma ma laer noeq nar lardov-awr nae lafsawq yurnaeq lar-awq laer ngamaf aqma deuq jir arcuiv bifnaeq mawf mya laer heulof-aer jeq pyeuf ma de arlawq. Yawqghaq navluf-anr yawzeu baw lafkhoer kur-eu jeq pyeuf ma de arlawq. Saqlaqma yawqghaq navluf-anr ma. Saqlaqma deuq arlawr, yawzeu baw lafkhoer kur jeq pyeuf ma. Gardzer paw yawf tawq-awr nae arlawr heudeuq irka nar tiqpov taef haeq laer lardav-awq-a de arlawr. Arcar paw khawf geuf nya mae de, arcar paw khawf yawf ir nya mae arlawr. Aqba darboq tiqpov dae jer le arlawr, darboq dae khoerbar paw hawghae de. Saqma ardeuv jawrgar hawghae de arlawr, khoerbar yawf nga haeq yawf. Bar lafbaqdir gar hawghae-aq, lafbaqdir gar. Guiqlanq huiqma arlawr, yawqghaq navluf oe-awr nae cawba naeqle-euq arlawr, yawqpaw dzerdzaq-anr navluf de arlawr. Saqlaqma deuq arlawr, saqlaqma deuq haigar deuq-anr tiqkawv lof-aer cawqcawq tafle-euq deuq arlawr, gar tiqpov parbi lardav mawfnya arlawr, saqlaqma deuq de. Lardav-awq-a de arlawr, maqshaf dawr-awq-a lardav-awq de arlawr. Lar-awq saqlaqma-or, lar-awq-a maqdawq-a lardav-awq-a saqlaqma-or. Saqlaqma arba lawr, saqlaqma sawr, heudeuq lawr. Yawqha saqlaqma laer noeq deuq lawr. Maqsiq nya nya arlawr. Yawzeu baw lafkhoer kur jeq pyeuf ma de arlawr. Lardav-awq-a saqlaqma-or lar-awq. Haigar heudeuq larsaq nar arlawr, ardir paeq-aq, maqngaer nya-eu deuq, maqyur-eu deuq lawr arlawr, saqlaqma gar nae maqyur-eu deuq lawr arlawr, lardav-awq de, lardav-awq saqlaqma-or. Aqghoer maqghof le laer laf nawq paeq-aq, kawrlar-awr, kawrlar-awr, kawrlar-awq. Saqlaqma-awr kawrlar-awq de. Tersar maqgur khav mirnae ya. Ngaq narhaq taqpar ir arlawr, ngaq maeqshi nae lar-awq-a de. Aqnymr bae live janrluf-eu teumirnae aryamq tae kar-eu. Maqngeur nar kar nawr dawq ngaeq ngaeq-aer yamq maqjav de maq-awr de. Ngaq ma-aer maq lar khar naeq jeq nya heu. Lar-awr de, lar-awr de, saqlaqma yawqghaq navluf bae kurcawq ma. Saqlaqma deuq-or lardav-awq de. Kawrlar-awq, kawrlar-awq, kawrlar-awq. Lar-awq-a saqlaqma-or. แม่แนนซี่เชิญด้านหน้าได้เลยนะคะ แม่เดี๋ยวจะเริ่มคำพยานแล้ว อะไรนะคะ ให้แม่แนนซี่เป็นคนให้ของขวัญค่ะ แม่เชิญบนเวทีได้เลยนะคะ ของขวัญอยู่ทางไหนคะ ทางนู้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้แม่เดินไปทางนู้นก็ได้ค่ะ Aqkaqma ni pidi laer ya khof lof-aer le nga lawr. Saqlaqma deuq-or guiqlanq huiqma-aer naeq sher. Aerlawq, nuirnanq nuiyu anr gar nae aqjeq mirnae aernar, ghawqmya pov aer ma, lurkar-iq yageuf-eu maqnga. Yasheuqghae le-eu lawr khawf ni aqyawfmaf, or ngar saqlaqma le ngar, maeqshi ya yawf-a yajawr-a laer maqghae-euq, aqyawfmaf nuima nuinanq nuiyu anr nae dzawgeuf mawf mir-a laer nuima heulof-aer taqnya-eu. Haeq heu nga, yawshaef bya-eu tiqjeq, maeqshi yajawr nae aqcawq yamawr taef-aer maqngeur ni aerkhawf ni, dzawzaq pyeuf-awr aqcawq khar mr jeq mr, aqcawq khar dzaq-eu jeq dzaq, aqcawq khar janr-eu jeq janr, aer ma haeq heu nga de. Aqkaq saqlaqma heulof car-aer ma lawr. Darbof tiqbar dae naeq nya jeq lawr. เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปใช่ไหมคะ Arcuiv cuiv baqpaw irjiv naeq-aq sher saqlaqma ลำโพง gardeuv keuv irkeuv ghae naeq-awq ghaq de. Saqlaqma ก้อย เชิญขึ้นมาร่วมบันทึกรูปด้วยนะคะ Baqpaw ir-aer naeq-ar baqpaw ir ghae maqma-ir. Ciqcur saq-ir mya lawr sher nawr, saqlaqma lof-aer uir nga lawr deuq. แม่แนนซี่อยู่ที่นี่ก่อนนะคะ แม่อยู่ที่นี่ก่อน ยังไม่ให้ลงค่ะแม่ Aqsur aqbi lavdav laer pov-a. แม่ครัว Heudeuq ngar dzaeq maqlar keuv khoerkeuv ni taev taev jawr naeq sher. Taev siq taev siq taqnaq ler siq. Aqda deuq jir aqda deuq jir taev le siq sher. Taev siq taev siq taev siq. Aryuif bya aer-eu, heudeuq maqjawr nmr aqduimaf yawbui heu deq-ir nya paq-aer nga laq? Maqdeq-ir nya lawr. Teudeuq maqkawv aryaer huiqdui dui tiqjeq pyeuf mae arlawr aqyawfmaf. Aqdui ha-anr maqbi dzaq, aqduimaf-anr bidzaq bidawr naeqlaf-euq aqyawfmaf laeqhmq-anr nae bidzaq bidawr naeqlaf-euq baqdanae aqdui ha ghaq anr-aer laqkhaq caertavni Miqyaer dawq khawf par ya dzaq arlawr aqyawfmaf nar. Bala or jawr nae aqyawfmaf maqza dzaq lawr khawf aerkhawf aqyawfmaf khawf Miqyaer gar mr jeq pyeuf mae arlawr. Yawcar nga laq? Aqduimaf guiqlanq saflar pawpav-euq dzar yadzaq ni aqduimaf mawrdo pawpav hawnaeq-euq heumyav ghaq hawsher arlawr. Lafkhawf tiqpov yawkhav khav-aer taev naeq siq sher. Saqlaqma burdzaq tiqpov lardav-awq arlawr. Baqtan arbar yabi ur taef-a lawr. Aqyawf dzoeqdzaq mr shaq ghaq nga bif ghaq-anr nae khawf bi caev davlaf taef-a. เดี๋ยวแม่แนนซี่มอบของขวัญเสร็จ เดี๋ยวยืนด้านข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปด้วยกัน Nae saqlaqma lof uir tawq sher aqduimaf deuq aqjox uir-a laer saqlaqma lof-aer. Tiq nyiq smr saqlaqma. Nar saqlaqma maqngeur tiq nyiq smr. Cav ngaq cav ngaq tiqpov par taev naeq siq arlawr. Aqciq. Nawmaf aernaeq sher tiq nyiq smr. Saqpir teuq yawkuir mir-aer naeq sher. Haeqlaer kuir nya naeq sher. Aryuif byuq car naeq maqdzae yawmaf gar nyae maqdzae bi nyae maqdzae lawr. Haeqgar nae nar sarkir kamq gar le anr ma arlawr. Aryamq sarkir kamq-eu aryamq nar, aqdir paeq-aq saqlaqma burtir bae anaeq de arlawr. Nar aqsur-aq, arbyav ghaq anr laer sarkir kamq ma laer noeqtaq-ar nae ngar jawrgar arbof bof lar deuq nar, herpaw lardov jir-awq-a le yawqghaq navluf arlawr. Herpaw pav lardov jir-awq-a. Nar เวที hmq nar saqlaqma burtir bae bifnaeq ma de arlawr. Aqwe! Aqheu heu! Mawf-eu ler mawf nga nawmaf. Ok. Ardanq bae ghaq lardov dzeur maeq laf aryamq maqya smq nga. Ngaq aqjeq mirnae bi lar dav laer nawmaf siqnya ma laq? Aqjeq mirnae-aq, aryamq-anr bi nyaefsaef laer nga jeq arlawr. Ardanq bae ghaq saqlaqma miqbeur arlawr. Maqaer nya, ok. Saqlaqma miqbeur, saqlaqma lar-awq de lar-awq. Saqlaqma deuq-anr lar-awq. Tiqghaq nyiq ghaq khawf jeqhuq yawf lar tawq-a tiqjeq maqngeur. Saqlaqma miqaer lawr, saqlaqma miqbeur nar ประธานสตรี ACT mae arlawr. Ngeur mae laq? Ar'awr ngaq-anr, awr nar ปัจจุบัน nar maqcar-a jeq. Aerkhawf ni aqdui teu car-ir mirnae, aqyawf nuikhanr shir duidui nya lawr arlawr. Aqkar nawr heujeq sarkir kamq ma laer tsawrmyanr dawv taq deuq haeqgar gardzer paw nuilar naeq tawq arlawr. Nuideuq nar arcuir cuiv jawrpar naeqlaf sher. Armyav ghaq dzer lar ngaq laer ya haw nga, haw naqli tiq laf-aer yadzaq nga laq laer jir ya haw taq nga-aer ma lawr-iq. Maqngeur nar maqdzaq ni khawf yabi ghofler nga, shaqbyaev cu-awr yabi ghofler nga arlawr. Iqnan shaqbyaev naeq-aer dzaq jeq maqdzaq-aer taq ghofler. Saqlaqma-anr noeqmuiq nya aqyawf khawfni lawr arlawr, yawqjawr navluf oe oe-aer cawba naeqluf arlawr. ประธานสตรี pyeuf ngae nae maqaer aqnymr keuvni teumirnae, aqnymr nar saqlaqma-anr bae mai nmr bifnaeq ma lawr. Yawqdeuq yawq-awr nar ngar mai baf-ar nae yabi ngaeq-a lawr. Tov saqlaqma-aq bifnaeq ma lawr. Aqyawf lafkhawf taef nae hageuf kar-euq. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma arlawr de. Ngaq tsawrmyanr lawr nawr-aq maqaer khawf saqlaqma burtir nae aer dzeur mya arlawr de. Arlawr ngaq tsawrmyanr-aq saqlaqma miqbeur laer aernar ngaq-anr kur-eu mae de. Arlawr dzeurlar ngae nae arlawr cawqcawq cawq-aer ghawqmyanrni jawrlaf-eu lof-aer iqnan keuvni khawf, Miqyaer-euq ghoer-eu gar-euq lafkhoer nae cawqcawq-eu jeq pyeuf ma laer, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Miqyaer yawmuiq. Yawqjawr navluf. Yawqjawr navluf. Miqyaer yawmuiq. Khoermirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer-aq Miqyaer yawqjawr yawqnavluf muiq-eu ghaq pyeuf-eu mae laer ngar siqduq taq-eu ma. Guiqlanq huiqma arlawr. Khoermirnae arlawr ngaq-euq daefzir lafkhoer bae sarkir kamq naeq mawf nya lawr de. Dzeurlar aryaq lafkhoer ngar Yeqsur laer siqnya-euq lawnmr-aq, ngaqma ngaqda Kalizaq pyeuf-eu mirnae Yeqsur laer tsawrmyanr teu maqsiq laf-euq ma. Aerlawr khawf iqnan ngar Miqyaer-anr siqduq nyalar-eu teu-aq, ngaq-euq khaqdzerzaq baqdanae ngar Yeqsur Kali-anr siqduq nyalar-euq ma. Ngaq-euq saqlaq baqdanae Yeqsur Kali-anr hageuf nyalar-euq ma lawr de. Yeqsur laer aer teughaq jawr pyeuf-a laer ngar maqsiq nya aryamq lafkhoer, ngaq-euq saqlaq Miqyaer gharduq gar mr-eu tsawrhaq pyeuf-eu gar ngar danqdzaq ir-euq mirnae-aq, ngar Yeqsur Kali-anr siqnya lar-awr hageuf ma laer heulof-aer naeq mawf nya. Aqjeq mirnae laer nar, aryamq khoernyaf lafkhoer ngar nawmaf lof-aer pyeuf-eu ma. Guiqlanq jir maqsar nya nya, yawr ma-aer guv nya. Aerlawr khawf ngaq-euq saqlaq ngaq-anr bae aqyawf Miqyaer gharduq gar mr-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, ngaq-anr yamr ir-awq laer tiqjawr-ir maqhaer-a. Yawqjawr yawqnavluf ngaq-euq maeqnan oe-awq laer aer-a. Miqyaer gharduq gar mr-ir nar ngaq-euq maeqnan caw tae le-awq laer aer-a. Ngaq-euq saqlaq lawr, ngaq-anr yarngae ir-awq laer tiqjawr maqhaer-a. Ngaqma ngaqda jir ngaq-anr yarngae ir-awq laer maqaer-a. Ngaq-euq saqlaq ir nar lawr. Khoermirnae ngar iqnan keuvni Yeqsur Kali-anr siqduq nyalar-eu heu-aq, ngaq-euq khaqdzerzaq hawr-eu ngaqma ngaqda ngaq-anr Miqyaer-euq garkawv bisiq duq nya mawf-euq baqdanae, iqnan ngar siqnya lar-eu ma laer aernaeq mawf nya lawr. Khoermirnae nawmaf-euq khaqdzerzaq sheuq tae nar, nawmaf jir laejae-awr caw tae-awq laer ghaq bifnaeq mawf nya. Khoernav maqtser, yawfjir lafkhoer jawr-eu aqma hawr aqda aqyaer huiq mae laer khawf aernaeq mawf nya. Heugar jawrluf-eu aqpiq aqbawr bawr-ir deuq khawf ghawqmyani jawr-eu nga. Khoermirnae yawqha-euq aqcu yawqha-euq keuqma teu binya lar-awr bibymr lar mawf nar, nawmaf jir hae tur naeq-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya lawr de. Ngaq daefzir lafkhoer nae sarkir pyeuf-eu lawr. Nar khoermirnae teu baqdanae ngar Yeqsur Kali-anr siqnya lar-eu ma. Khoernav maqtser iqnan Dawqdaq sanqbof yawhuiq 27 yawnyir 17 lafkhoer bae heulof-aer aertaq-euq jav-eu mae. Smr-anr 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 smr nae yasiq tav-eu lof-aer, tsawrhaqzaq khawf tsawrhaq-anr ya dzawgeuf mae laer aer-eu gar tafler-awr nae, heugar ngaq-euq daefzir lafkhoer bae sheuqghae naeqlaf-eu Jarlif heu jawrnymr heugar jawrle nyani gharduq sheuq naeqlaf-eu aryuif miqsaer lawr. Aryuif miqsaer tiqpov tur naeqlaf sher. Aryuif saer khar. Tiqjeq maqngeur-a arlawq khawf, aerlawr khawfni aqyawf ngaq-euq daefzir lafkhoer bae, ngar tiqkawv lof-aer ACT-eu yaqmiqyaq armur bae gar mrcawq luf ngae, aqyawf yawf heugar Jarlif dzaw yaq pyeuf-eu baqdanae yawqjawr yawqnavluf ngaq-anr bae Jarlif dzawle-awq, Jarlif dzawle-awq, Jarlif dzawle-awq laer ghawqmya khof ngaq-anr bae kurkeuv laf-eu mae arlawq. Aerkhawf ngar tiqjawr-aer nuima maqpan ni jawrluf aryaq lafkhoer bae, ngar 2020 khof lafkhoer bae, ngar aqyawfmaf-anr tiq ghaq-anr maqaer naeq ngae, Yawsanr Miqyaer ngaq-anr toeqciv-awr nae, arlawq tiqpov taef-aer aryamq tsaqlar ngae, ngar Jarlif dzaw-ir ma laer heulof-aer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq ma arlawq de. Ardanqbae ngae aqyawfmaf-anr khawf dzawle ma laer tiqjeq maqaer naeq taq de. Aerkhawf ngar aryamq tsaqlar ngae, ngar tiq nuikhof Jarlif dzaw-ir ma de laer aqyawf aernaeq nya. Aqyawf laqkhaq yawduir maqaer caer-a arlawq. Khoermirnae ngar aqyawf daefzir lafkhoer bae dzawgeuf-eu nae iqnan heugar Jarlif dzawle nya-eu jeq pyeuf-eu ma laer aer-eu ma arlawq de. Guiqlanq yawr maqaer huiq nya ngaq-euq daefzir lafkhoer Jarlif ya dzawle-euq mirnae-aq, tsawrhaq-anr tsawrhaq ya dzawgeuf lof durni iqnan yawqjeq yawqnavluf laer nmr ngar mrbyan jir nya ma laer aer-eu maqngeur. Aerlawr khawf ngar siqduq nyalar-eu tiqjeq-aq, iqnan ngar damq-awr bif-eu jeq-anr maqaer, tserbymr tiqbymr maqaer, heugar tiv lafkhoer nae ya dzaw-awr nae ya sawr-euq baqdanae huiqlar gorlar-awr, ngaq-euq Kalizaq armur khawf mrmaeq naeq nya-eu jeq pyeuf-eu ma laer, arlawq yawqghaq yawqnavluf-anr sarkir kamq jeq pyeuf ma. Aqyuif aqnyir deuq, aqdui saqlaq saqma pyeuf-awr nae aqdui dzaw-eu jeq maqjav nar, mrmaeq-eu jeq maqjav nar, aqdui maqsheuqghae nya nya. Khoerlof durni iqnan aqdui Miqyaer-euq dawq maqdzaw nar, myavbaef-anr myavbaef sheuqghae nya, garma maqsheuq danr nya-eu lof-aer durni, iqnan ngaq-euq daefzir lafkhoer dzeurlar ngae Miqyaer gharduq 10 khof 20 khof mr yaf-eu heu-aq, ngaq gharduq-aq gar myavbaef-anr myavbaef garma sheuq lof dur mirnae maqhuiqlar nga laer ngar yawqhar yawqha povduq lafkhoer iqnan Jarlif dzawle jeq pyeuf ma. Khoermirnae nawmaf khawf ngaq-euq daefzir lof-aer nawmaf khawf ghawqmya ghaq pyeuf taef-a laer ngar jan ma. Khoerlof-aer ngaq lof-aer noeqtsaev-awr laejae-awr nae aryamq tsaq ngae, nawmaf jir laejae-awr nae heugar yaerdawq kawqnymr bae Jarlif dzawle-awq laer yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq ma de. Dzawle-eu heu-aq yawqghaq yawqnavluf khawf ardanq bae ngae nae tiq ghaq-iq maqnya. Ngar yaerdawq kawqnymr bae oe baebae ngae aqjeq laer saqlaq ma burdawr bae cae naeq nga laer nar de. Ngar tiqjawr maqnya larluf nya laer aernaeq. Aqjeq mirnae nar ngar byanbi sanqbof teu maqgui nya nya maqmaeq gar aqjox nya la laer aernaeq lawr nga. Armyav khof jawr khawf heulof jeq mir-a nga laer aernaeq-a lawq. Aernar saqma burdawq aer-eu tiqjeq maqngeur-a laer tov caw tae tawq-aer-aq, nawmaf nar peuq nar gui nya nga nar ngar maqgui nya-eu mirnae lawr. Heulof dawq dawq larluf ngae saqlaqma aer tov peuq tawq peuq tawq laer aer-a le. Arnar aqjox nya lar laer noeq ma nga lawr de. Aerkhawf tiqnan keuvlar ngae smr khof byanni pan pan lar nya laer-aq, par gui nya lar nya de. Arlawq, khoermirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Aqnymr-aq harciv maqyaef byanbi sanqbof teu khawf yawqha yawqha gui-awr yawqha yawqha arciv ghaq yurgeuf nya lar-euq ma de. Heu-aq Yawsanr Miqyaer ngaq-anr aqlaf toeqciv naeq Khanqgmr-eu sanqbof teu lawr ngar gui nya lar-awr nae yawqhar yawqha aqjeq aermawf nga laer jircaer mr nya lar-eu jeq pyeuf ma. Nawmaf jir ngar lof-aer heulof-aer laejae nar, tiqnan ngar lof-aer pyeuflar-awr aqcawq maeqshi sheuqghae nya tsawrhaq pyeuflar mae laer ngar jan ma lawq de. Khoermirnae guiqlanq huiqma lawq. Khoermirnae yawqghaq yawqnavluf-eu daefzir tiqkawv lof maqdur ler-eu khawf, aqdui beugar-eu jeq jav-euq lawr khawf, Miqyaer Yawsanr Saflar nawq-anr ngaq-anr toeqciv-eu jeq, arlawq tiqnan-aq, nawr loq-eu jeq, nawr geufmawf-eu jeq, nawr yamawf-eu jeq, nawq-anr Miqyaer biflaf mae laer ngar jan ma lawq. Khoermirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer iqnan laqkhaq caer lafkhoer Miqyaer gharduq gar mr-eu jeq tiqpawf-ir ghaq maqbaq ni laqkhaq caer lafkhoer ghaq ur-awr gar mrluf ma laer dawqsaq saq ma. Aqmeq. Arlawq gaq laer mir-a, gaq laer mir-a arlawq hawrjeq heupaw nae ประชาสัมพันธ์ maqpar yaghae ngaq yaerdawq khawf nymr yaerbof dzaw le nar heulof muiq nga lawq. Irkanr bae yar maqpar mr coer nar Miqyaer yar ngaeq-aer tiqkawv lof mr le-awq laer kurcawq ma lawq. Awqtsoeq ardanq bae ghaq mirnae ให้เวลาเยอะหน่อย heupov-aq 2 นาที tavtav-aer deuvtsaev jir ma lawq. Kaq saqlaqma. Mirnae, ngar maqngaeq minav-aer lawr. Ngaq-euq daefzir lafkhoer nae ardanq bae pov ma ve tiq-oer taf dav nae sarkir kamq lawr. Mirnae saqlaqma butir aryamq 2 นาที ngir maqbif-aer mir khanqlanr nya nga bae lawr. Ngeur mae, nymr yawqpov yawq oe oe bi ja ma saqlaqma-awr. Nar, heujeq lawr. Ngar khawf tiq ghaq pyeuf ma dzeurlar ngae lawrkiq yaq-anr nae huiqlar-euq pawqlawq tawqtawq huiqlar-euq lawr. Nar mirnae, ngar ngaq nae Miqyaer nae ngaq-anr janrnaeq laf-euq sarkir nyiq kawv kamq laer laeqhmq taq nga tiq nar, Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae ngaq-euq daefzir aqjox ghae hawr nae siqnya lar-awr nae beugar lar-euq. Nar hawr nae yaerdawq hawq nymr-anr oe-awr nae beugar lar-euq garkawv laer sarkir kamq laer tov lof-aer noeqtsaev taq-euq ma lawr. Nar mirnae ngar tiqpov guiqlanq sharmawf nya lawr. Aqda Miqyaer-or, nawr aqbur-anr gar kurdav laf-euq-aq maqyaer maryaer-aer kurdav laf-euq maqngeur-a laer ngar nuijan-anr ma. Ngamaf sarkir kamq-eu jeq-aq nawq-euq danzar ngaeqdan-eu jeq pyeuf-eu mae laer ngar siqduq dzeur-euq ma. Haeq khoermirnae nymr ngar ya kamq-eu, nawq nae ngaq-anr cawba naeqlaf-euq dawq ngaeq gar Yawsanr Miqyaer nawr dzoeqdzaq mr naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Khoermirnae ngar khawf tiq ghaq pyeuf ma dzeurlar ngae, huiqlar ngae keuvni ngaq-euq haqjir ardanq dzar nae ghawqmya khof ghae nae hawr nae, Miqyaer-euq garkawv yagaq-awr nae yasiq nya-euq lawr. Nar, ngar lawrkiq yaq-aer jawr-eu baqdanae aerkhawf iqnan ngaq-anr saqlaqma laer kur mae arlawq-iq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Miqyaer laer kur-eu maer ya-awr ardzaq-aer jawr-eu lawr, arnyiq ma ma de. Nar ngaq-euq saqlaq sheuqghae mir-aer ngar jir cawba ghaq pyeuf mir-aer saqlaqma laer kur-a. Nar mirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer dzeurlar ngae Miqyaer-anr aqjox ghae nae yatanq puq-eu laer aer-eu khoer lawr. Ngaq-euq daefzir lafkhoer zanqler nya Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu jeq nar, cawba naeqlaf-eu khoer ngar Miqyaer-anr maqsiq duq nya lar khoer, Miqyaer nae cawba naeqlaf-eu jeq nga laer ngar maqsiq nya haw-a lawr-iq. Nar mirnae, ardanq bae-eu ngar ngaq-euq khoerngae-aq yaqkhaq pyeuf nga, nymr ngaq haqjir-a pyeuf nga laer-a lawr. Nar mirnae, ngaq-anr bae Christmas janr-eu bawq-iq lafkhoer sheuq-eu nae ir naeqlaf-a. Sheuq-eu nae ir naeqlaf nar, kawvlawr ma tiq ghaq sarkir kamq lar-aq ciq ghaq pov ir-euq nga lawr. Khoermirnae sarkir kamq jeq-aq aryaer huiq-awr nae Miqyaer-euq danzar ngaeqdan jeq pyeuf-a laer teumirnae aer-eu nga lawr. Nar ngaq haqjir-aq nae nymr beu ngaq haqjir-aq mir haqjir-aq laer ma de. Ngaq haqjir-aq nae ir-awr nae, sarkir kamq gar yagaq khoer-aq aqjox kamq nga laer nar, hawr ngae-aq 20 khof, 20 khof 30 khof dawqpae, 30 khof byanlar-euq jeq nga. Khoer ngae-aq lo laer yawqha yawqha maqjawr-eu beu lawr-iq. Nar khoermirnae lor dov-ir saq-anr bae jeq-ir nae ir gar, darbeu coeqlaev ghae-awr nae-euq ghawqmya ghaq shir-aq laer tov-aer aernaeq laf lawr sarkir kamq-eu khoerghaq. Nar, hawr nae nar gar khawfni ghawqmyani yadaq laer aerkhawf aqyawf-anr bae tiq ghaq paq nae ciq-awr nae-euq garma gardzer ciqtaq naeqlaf-eu lof-aer tov ciqtaq naeqlaf. Aerkhawf aqyawf ciq khoer aqsur-aq laer maqsiq nya-a. Aerkhawf aqyawf jan-aq Miqyaer mae laer jan nya laer aer-a lawr. Nar khoer baqdanae nar laer paraer-a, nawmaf gar oe-euq deuq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu maqtanq puq haw-euq tsawrhaq jawr ma lor laer narhaq lawr-iq. Nar teumirnae, ngar khawf tiqjawr maqgaq haw beu, Yeqsur laer kur nar Kalizaq jeq laer kur maqgaq haw, Yeqsur laer nmr gaq haw-iq lawr-iq. Nar khoermirnae, Nawmaf tiqjawr Miqyaer maqtanq puq haw-euq tsawrhaq jawr nar, Miqyaer-anr guiqlanq sar haw-ir-a. เราท้าทายดูว่าพระเจ้ามีจริงไหม laer lawr. Miqyaer bae lawqhaw ir-a, marmar ni Miqyaer jawr nae cawba naeq nya nga laf laer, ngar khoerngae Miqyaer maqsiq nya. Aerkhawf ngar guiqlanq sar ir-euq nar, khoer aryamq lafkhoer ngar geufmawf duidui-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf ni, aqyaer teu nar huiq jeq maqngeur khawf ni lawr. Nar ngar lar aqha tiq hmr ir-awr nae jawr ngae, 27 ghaq khoer beu ya nyiq-a khoer lawr. Nar ngar arsaq saq ghaq pyeuf-a. Arsaq saq ghaq pyeuf mirnae, nar khoer maqkeuv lar mirnae ngar guiqlanq sar-iq. Yagaq-eu mirnae, aer ma yagaq-eu mirnae, Miqyaer nawr marmar ni jawr nar, ngaq-anr beu nuibi ya nae ler naeqlaf nar, ngar-aq nawr jawr mae laer jan ma laer aernaeq lawr Miqyaer bae lawr. Nar khoer aryamq lafkhoer zanqler par ghae mya laf aqyuif aqnyir deuq, 27 ghaq jawrgar ngar สุดท้าย bae beu nuiq ya-iq de. Nar ngar Miqyaer-anr maqsiq nya minav-aer Miqyaer ngaq guiqlanq sar dawq-awr narhaq naeqlaf-a. Jawr ma laer aerkhof naeqlaf dzeur-aq. Aerkhawf ngar guiqlanq sar-eu mirnae Miqyaer ngaq nae jawr nae janrnaeq laf nga laer ngar maqsiq nya-a. Nar par dzeur-ir-awr, tiqnan par keuvlar ngae, ngaq-euq laq-anr gar jawr mae yaerdawq hawq nymr bae dzeur lar ngae lawr. Heudeuq tiq hmq maqjav siq-aer bar nymr yawawr ghae khoer jav taef-a siq lawr. Nar tiqnan ngaq-anr ardov shir-aq, ngaq-anr ardov shir-awr nae aqjeq baqdanae tov lor laer maqsiq nya nya ngaq-anr khawf ni lawr. Nar ngaq-anr ardov shir nar, mawrdmq yasar ir-a nar puzaq deuq aqjox-aer nga laer nar, 6 laf hawr 10 laf taqbi dzaeq ir-a nar 30 khof dzeur lar ngae ngar taiq dawq ghawq maqsiq nya nya maqngaeq nya nya. Nar heugar yaerdawq hawq nymr nae ngaq-euq laq-anr sheuq khof ler nae, arpeu nymr ler nae bav caer tav khoer lawr shir-euq khoer baf khoer janr nae, mawrdmq shar nae ya of ler nga. Nar laer bif bav kar ghae dawr aryamq khoer lawr. Khoer aryamq lafkhoer, oe puzaq tsawrmawq deuq ngaq-anr ardov shir khoer nar aqyawf ghae nan mawrdmq deuq nae ya baf dzae-a laer aer-a. Nar ya baf dzae-a laer aernar, ya baf dzae laer aernar, armyav myav-aer khawf tser mawr taf-anr maqdzaeq nya laer-a. Maqngeur nar, mawrdmq khoer, mawrdmq maqdeuv dan nya nga laer aqyawf nan ya baf dzae mir-awq. Nar mawrdmq shar nya nar yawr tir tir laer deuv caw nae baf dzae nya laer aer-a lawr. Nar ngaq gharduq-aq tiqjeq nuinoeq maqdov guiqlanq sar khawf maqnoeq dov nya. Aerkhawf maqshar gar Miqyaer bifnaeq laf aqyuif aqnyir deuq-eu de. Nar ngar-eu gar nae ngaq-euq laq-anr sheuq-eu laer nae arpeu-ir nae bav caer tav janr nae, eqkaqsar tawq laer kiu gawrdawq ir ngae, arpeu nmr janr-eu maeqtsoeq byaf byaf-aer dm-eu noeq-eu khoerdeuq oe nae ngaq narhaq le-a. Aqnyir-eu nawr eqkaqsar jeq tawq-ir laer aer-a. Nar mawrdmq yasar ir nga laer tawq-ir laer tov-aer naeq-aq gar yasar ir maqsiq laer. Khoerbar laq-anr lov bav tae ir nae, laq-anr lov div gar muqsiq bawlawr ghaq nae, khoerjeq bawliqtsaf ghae jav mae khoer tawqlaq-ir nae ghofler-awq laer aer ngaq-anr lawr. Zanqler par ghae mya laf aqyuif aqnyir deuq. Heu-aq Miqyaer jawr ma jawr ma de, jawr ma de laer aernaeq laf. Aerkhawf ni ngar khoer Miqyaer nae ngaq-anr cawba naeqlaf-eu laer maqsiq nya, guiqlanq sar khawf maqsiq nya lawr. Nar ngaq-euq Miqyaer maqsiq duq nya khoer zanqler par-aer ghae-eu. Khoermirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer aqduimaf-anr lavcawv lar nya-eu armyav jeq jav nga nar, ngaq nae, ngaq-euq gharduq ngaq nae cawtser duq smr jeq jav nya. Tiq yawqha nae mr-eu jeq baqdanae, nyiq aqcawq nae lavcawv naeqlaf-eu baqdanae yawqha-euq daefzir lawr. Smr saqdaq lavcawv lar-eu baqdanae. Nar khoermirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer khawf ni aqcawq nae nuima bi lav nar bi lavcawv-euq tiq yamq jav nga lawr. Nar khoer aryamq lafkhoer ngaq-anr yuf khawf maqyuf khav nya. Nar tiqnan keuvlar ngae ngar mawq-awr jawrgar ir-eq. Nar mawq khoerghaq ngaq laq-anr heugar nyaeftaeq lar-eu nae aer-eu, aqbur-eu laer aer-a. Nawr tiqtav ghoer jawrgar ya ir nga laer aer-a. Dzeurlar ngaq nae yatanq pu-eu, nar-eu mar haer kheuq mir mirnan saqlaqma bawrdawq-aer lof-aer narlar nya nga bae lawr. Tiqtav ghoer jawrgar ya ir nga laer aer-a. Nar nawr aqjeq-euq lafkhoer nae gardzaq garkawv jav nya laer narhaq. Haqdzerzaq-euq baqdanae gardzaq garkawv jav-ir laf. Maqngeur nar zaq-eu baqdanae jav-eu nya laf. Pyurshuir-eu baqdanae jav-eu nya laf laer ngaq-anr tov narhaq lar lawr mawf. Nar ngar maqaer khof nya nya. Ngar nawr bae jeq cawba naeq nya laer narhaq mawr ya-ir ghaq lawr. Nar ngar tiqjeq maqaer naeq nya, nymr ghoer lawr ngoer nae ghoflar ma. Nar yawf aqjeq laer ngar nar, aqyawf jir ni maqyaer maryaer nga laq. Mawq-anr ya khoerghaq Kalizaq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Nar Kalizaq pyeuf-awr nae, aqyawf ngaq-anr aer-eu, Miqyaer-aq nawq-anr cawba nya-eu mawr khawf pyeuf mae. พระเจ้าผู้แพร่ประเสริฐ laer tov-aer naeqlaf nga bae lawr-iq. Nar khoer aqyawf lafkhoer aqyawf ngaq-anr bae aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq shar naeqlaf-awr nae tov lor ghofler ma. Heugar nae nar, ngae keuv ngar Miqyaer-anr maqsiq nya mir-aer Miqyaer-anr lavjeuq sar-eu laer khawf tiqjeq maqnoeq dov nya nya maqsiq nya lawr. Khoerngae keuv ngar Miqyaer deuq nar maqsiq nya lar siqdan dzaqle taef. Nar khoergar nae nar uvlar nar ngaq-anr, ngaq nuima lafkhoer yaerdawq hawq nymr Jarlif jawrle mawf nya laer nuima anr-a. Nuima anr khawf maqnoeq tsaev nya. Aqjeq mirnae nar zaq khawf huiqlar-awr nae, maqha laer taer nyiq ghaq jawr lawr ngaq ya. Nar ngaq-euq cawqdeuq-anr yaerdawq hawq nymr Jarlif jawr-ir ma laer tov tiqkawv lof ja-euq gar nae, ngaq cawqdeuq oer nae tiqkhof jeq jawr dzeur khawf ngar maqnoeq tsaev nya. Nar ngaq-euq cawq ngar narhaq lar, nawr marmar ni Miqyaer-euq dawq-anr jancoer ma lor laer narhaq-anr nga bae lawr. Marmar ni Miqyaer dawq-anr jancoer nar, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33-anr, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeq huqpov nar nawr loq-eu yawqjeq navluf-anr Miqyaer bi byan naeq ma laer aer mae lawr laer aer-a. Aerkhawf ni ngar arnavni jan hawr maqjan khoerdeuq-anr ngar maqaer khof nya siq. Aerkhawf ngar noeqtsaev nae jawrle yaerdawq haqnymr bae lawr. Noeqtsaev nae jawrle hawr nae nar, tiqnan keuvlar ngae saqlaqma bo yaer jircaer bar-eu aryamq keuvlar ngae khoerngae lawr. Ngar gar oe nae jawr ngae ngaqma narlar nae nuima-anr maqnoeq nga laer tolef-a. Tolef nar ngar jir tiqjeq janr nuinoeq maqdov-a. Nar saqlaqma bo yaer-a, aqda saqlaq ardzer jawrgar ir-awr nae heukar maqyawf aryamq mae laer tsawrhaq maqhuiq lar minav guiqlanq bi shar ir-a ngaq-anr bae lawr. Nar mirnae ngar gawr ir nae saqlaq lof ardzer-euq maeqshi aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-anr nae guiqlanq bi shar-iq. Nar, ngar aernaeq-aer nar aqyawf guiqlanq shar nar aqbawr laer aer-eu ngaq-anr, nawqma taqler maeq laer khanq taqlanr aernaeq laf nga bae lawr-e. Khanq taqlanr nawqma taqler maeq, nawr jir Miqyaer-euq nuisar of jeq ya mae bawr laer tov aernaeq laf. Nar khoer aryamq lafkhoer, ngar aqjox pyeuf-eu nga laer nar maqyuf khav nya tiqpov maqoe-eu aryamq lafkhoer lawr. Nar maqoe aryamq lafkhoer tiqnoeq khoerlof-aer tiqjeq laer cawqcawq maer dar gar kuiha la-e laer lawr. Nar maqyuf khav nyani tov ghae nar ngaq-euq khaqdzerzaq khawf aernaeq, ngar nuima maqsar paq ghae jeq ngaq-anr taqjanr naeqlaf laer lawr, taqngaeq naeqlaf laer nar, heugar oe taq-awq soer aryuif saer mae. Aryuif saer aqyuif pyeuf-awr nae sheuqghae naeqlaf-eu arlawq. Guiqlanq huiqma nar, aryuif saer jir siqnya. Nar ngar khoerlof-aer maqyuf khav nyani saq-eu nuima cawv-eu nuima narluf-eu laer lawr. Nar heugar oe-awr nae, aqda saqlaq lof ardzer nae ngaq-anr guiqlanq sharnaeq ngae, ngar Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq za yaq yaq nyir deuq-eu de. Nar mirnae, aerkhawf ni ngar iqnan keuv saqlaq lof ardzer guv nya laer aqda saqlaq lof ardzer lawr. Gaqkeuv ir mae, bar hawhaw jawr-eu jeq mae nymr bae arlawq, aernaeq-awq gar guv nya laer. Ghawqmya pov gar oe ngae aqlaf maqtsaq larni yanrpawr nga laer noeq jeq mae. Aqyawf maqmuiq mirnae guv maqngeur nya nga. Aqyawf yawzeu baw nya, aqyawf teu nar muiq mirnae lawr, yawzeu baw nya, aqyawf lafkhoer, aqyawf jawr dawqpae nae nar tuif taer nya nga. Nar, aqgeu deuq bae bi deuvtsaev paq ngaq maq-awq, ngaq-anr noeqshaq lar nya de nawmaf-awr, tiqpeu bif nar maqbaw-a. Nar arsaq saqler ma cawba naeqlaf jeq lawr nar, ngar gar oe-awr nae yaerdawq hawq nymr bae oe-awr nae, aqda saqlaq lof ardzer nae guiqlanq sharnaeq ngae, aqyawf-aq maqpar noeqtaq-a, aqyawf armuir armuir ghaq-anr nae arpar ghaq-anr nae lavsav beu. Aerkhawf ngar noeqtaq beu aqyawf nae yawmuiq jeq janr-euq mirnae lawr. Nar aqyawf ngaq-anr aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq laf ngae, marmar dir ngar uqshawq shawqlar nae ghofler ngae, ngaqma taqler nae jawr-a. Heugar nae nar, aqyawf ngaq-anr bae aqbawr nawr nuisar of-eu jeq za maeq laer aer-eu ngaq-anr lawr. Nar ngar jir marmar ni nuisar of-eu jeq za. Nar nuisar of-eu jeq za-euq khoer aqjox-aer za-euq nga laer nar, maqaer nyani แบบว่าสบายใจแบบไม่มีที่ติ laer tov ghae-a lawr. Sarsuq ni-anr nae nar tiqnan gar-anr nga nan Miqyaer-anr jaceuq-eu nga lawr. Aryuif saer aqyawf jawrgar par tov-eu siq. Aryuif saer-awr laer, ngaq-anr nuima sar laer maqaer nyani sar nya laer, dawqcar maqcar jir maqjawr coer nya laer, ngaq-euq khaqdzerzaq-awr nae ngaq aryuif saer naeq-eu, aryuif saer ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu, Yorhaq sanqbof lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer nuisar of-eu jeq-aq tsawrhaqzaq bif-eu lof-aer bif-eu maqngeur-a laer ngaq-anr bae ghaq bifnaeq laf mae lawr-eq. Nar khoermirnae ngar khoerlof-aer kurcawq mawfnya. Yaerdawq hawq nymr bae Jarlif jawrle-awq laer kurcawq mawfnya lawr. Ngaq-euq daefzir jir tiq ghaq pyeuf ma yaerdawq hawq nymr jawrle-awr nae yawqjeq nav taqnya lar-euq. Nar Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq za ngae, gardzaq garkawv maqya tanqpuq-a laf-aer nar ya tanqpuq mae de aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni gardzaq garkawv arhuiq huiq khawf, nuima sar-eu baqdanae ngaq gharduq gardzaq garkawv maqpyeuf-a. Nar khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-anr khoerlof-aer kurcawq mawfnya. Yawqghaq navluf lawr. Nar ngar sarjax yawqha yawqha dzaqtaq ma-a. Aqjox khawf 10 ghaq kur byan ma laer lawr. Ngar ABA saq-anr jawr ngae ngar oeq ghaq kurlef-eu, aqnymr ngaq nae kurlef-eu deuq ngaq ghaq jawr-a gawr ngaq gui nae kof ghaq lawr. Nar khoermirnae, aqdui ha Miqyaer-euq lafkhoer nae lawr, Jarlif Lormav sanqbof lafkhoer khoerlof-aer aertaq maeq lawr, aqyuif aqnyir deuq. Ngar, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr nae yamawr-euq baqdanae janlar laer khoermirnae ngar jir yagaq-awr nae yawqhar bae janrnaeq laf, Miqyaer nae janrnaeq laf jeq yamawr ngae, jan-eu jeq anrlar-awr nae, iqnan nawmaf-anr khoerlof-aer kurcawq ma-eu mirnae, heugar tiqkawv lof jawr-eu deuq khawf muiq-a. Bala-ir khoertav hawluf nar heudeuq-anr khawf kurcawq ma de. Miqyaer-euq yaerdawq hawq nymr haq ngaq-euq gharduq guiqlanq zawr pyeuf nya laer yawqghaq nav jawrle-awq laer khoerlof kurcawq ma. Guiqlanq huiqma de. Taqgeur siq, taqgeur siq nymr, saqlaqma kawr-aer ngaq bae aqbur tir nawr taqpar davle aqkaq na tiqjeq mqjanr nya nga nawr laer larkeuv lar-aq. Heugar deuq bae heupov yawbui oeq aqgeu jeq tiqdawq aqgeu jeq tiqjeq bae yale nya saqlaqma-awr gar yawbui aqma yawbui heupov janr-eu gar. Aqlawq aqgeu jeq yale nya. Heugar laq, ardeuq gmqyar-ir lafkhoer-anr ngae, aqma deuq jir ngaq jir dzawgeuf nga laer-awr nya dzeurlar ngae, dzeurlar ngae khoerjeq lawr tiqpov aqnav tsawrhaqzaq pyeuf-awr nae maqmr jeq byan nya jeq jav khawf ni nuinanq nuiyu yataq mae laer aer-eu khoergar lawr. Khoermirnae Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu, or ghof-awr nae dawqnanq ngaeq nar-aq sanqpaq nuima khawf tsanrpyawr nya aer mirnae, aqdui tiq ghaq tirghaq ya cawq ngae khawf dawqnanq ngaeq-awr nae yawqghaq navluf nuima lafkhoer Miqyaer jawrpaw tsanrpyawr lef ma laer ngaq-euq nuima lafkhoer khoerlof lar nya. Nawr nar kumq yawr-aer bae yale nga lawq. Yawmuiq mir-a guiqlanq ma de kumq yawr-aer aqkar nar khawf parya jav tawq nga de. Aqjox dzeur paq nga, heu, yawjeq yawqngae ngaeq nya mae, โฆษณา yawduir maqjav nya, sardar tiq baf maqbif-a de arlawq. Aqda saqlaq lo nmr nuikhanr tiqshir jeq mir-a. Yaerbof dzaw le-eu heugar deuq nar yaerdawq khawf nymr tsawrhaq deuq taef-aer maqngeur, yawqgar yawqnaeq khawfni saqlaqma dzaw pyeuf laer dzaw le laf-aer nar, maqngeur laer daefzir parlarni laer lawr dzaw le-awq laer kurcawq mawf nya. Nar haegar deuq bae heugar davlar-eu deuq jir ni nuima laeqhmq ma lawr. Arcuiv ngaeq ur naeq sher hawr jeq lawr, heugar yawbui oe-aq jeq muiq nya. วิทยากร khawf teumya ghaq nuir mirnae nymr nuinyir nyir lar jeq-a lawq. พี่แอน bae aryamq bifnaeq ma mae. Heupaw jiv ghae-awq, heupaw jiv ghae-awq. Teu smr ghaq arcuiv bif myaq laq? Awr jeq pirmeuq-aer aer nya de, ngar maqngeur de, pirmeuq-aer aer nya. Arcuiv aryamq bif-awq ghaq jeq. ถ้าประธานผู้ช่วยบอกแล้วก็เดี๋ยวเราทำตามนะคะ ชอบมากเลย เอาเว้ย Yawqghaq nar yawyae baw lafkhoer aerlawq, diqtanq ma aerlawq, ngaq-euq tsawrmyanr nar bursaw aerlawq, maqyeu ma ma de, maqyeu yeu tsaev aerlawq, ngaq-euq daefzir Miqyaer-euq lafkhoer sarkir pyeuf mawf nya aerlawq. Aqjeq mirnae nga laer aernar, ngar nar maqduq maqmar ni jawr-euq tsawrhaq pyeuf-eu aerlawq, nar Miqyaer nae lavma naeqlaf aerlawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq mawf nya. Ngaq pyaq-eu daefzir le nar aerlawq, lawrcif yanr tawq-awr nae jawr nae, ngaq pyaq nar boermawq nyirpaq-eu jeuqkeuv pyeuf-a aerlawq. Nar teumirnae ngar yaeq khof byanlar-euq nar, ngaq-anr bae maeqhu paw-eu garkawv khoermawr lar. Nar maeqhu paw garkawv khoermawr lar mirnae nar, ngaq-anr bae mawrlar-eu jeq nga laer ngeur nar lawq. Ngaq nae yamawr lar-eu taf nar, aqsmq nan maqdzeur ir ni pyeuflar. Nar pyeuflar garkawv khoer nga laer nar, yawmuiq jeq maqngeur-a aerlawq. Maqshir-eu nar khawf, lavtanq lavnar-eu jeq garkawv taef puq le-a aerlawq. Nar tov taef puq le mirnae, teu aryamq lafkhoer ngar tiqjeq maqshar noeq nya nya. Yaeq khof byanlar taef mirnae lawq. Nar yaeq khof byan taef mirnae tiqjeq maqshar noeq nyani tov jawr ngae, ngar Miqyaer guiqlanq baqdanae hawqpar tiq hmq bae jawr ir-eq. Hawqpar tiq hmq bae jawr ir nae hawqpar hmq nar, Kalizaq-euq hawqpar bae ya jawr ir ngae tiqjawr, ngamaf guiqlanq sar aryamq jav-awr nae aerlawq, farov daef-euq aryamq khawf jav laf lawr. Nar teu aryamq lafkhoer ngaq-anr bae lawr, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr teu maqbi kurdov naeqlaf, ngaq-anr bae tiqjeqpaq laer ardoef doef lar doef lar laer maqjawr yif nyani heulof pyeuflar. Nar ardoef heu lawr, uqma lafkhoer maqsar maqsar tiqjeqpaq anr nae laer dzoeq-a ngaq-anr bae lawr. Guiqlanq maqsar nya laer jawr yif taq nae lawr. Aerlawr khawfni ngaq-euq mawrdo lafkhoer nyiq ghaq anr-a. Tiq ghaq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-eu garkawv jan-anr bae guiqlanq sar ma laer Miqyaer nae ngaeqcawq ma laer ghae ngae, uqma heu laer dzoeq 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 maqnuir nyani heulof pyeuflar. Nar nyiq ghaq tiq ghaq nga laer ngeur nar, nuiyif-awq, nawr nuiyif-awr nae nawr geufmawf-eu jeq-anr nawr noeqtmq ghaq jawrluf mae, nawr khoerghaq-anr bae ghaq shar-awq laer taef-aer heulof-aer lawq nar, ngaq-euq mawrdo tiqdov lafkhoer taef nyiq ghaq dzoeq mirnae, ngar cawqtur-awr nae, ngar tiq ghaq-anr maqhageuf laer aernaeq le, ngaq mawrdo lafkhoer nyiq jeq anr nya laer lawr. Tov lof-aer aer-awr nae ngar guiqlanq sar laer khawf maqsiq nya de, farov daef laer khawf maqsiq nya. Nar tov lof ghae lafkhoer ngaq-anr bae tiq ghaq tiqjeq taqlar banq lar laer aer-awr nae ngar heulof canka nya lawr, guiqlanq khawf maqsar tiqjeq maqjanr ni lawr. Nar tov jawr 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 nar, hawqpar lafkhoer ngar 13 khof jawr khawf laf-iq, jawr khawf laf nar ngar tiqnan keuvle nar, ngaq-anr bae dzeurlaf-euq aryamq lafkhoer lawr, ngaq-anr bae Sanqpaq Yeqsur bae gaq-awr nae Miqyaer bae gaq le nar gaq gar nae lawr, aqyawf gaq-eu khoer ngar maqmr dovlef nya, kuirtov khawf maqciq dov nya. Aqjeq mirnae nga nar heulof taef bymq bymr tov jawr gar nae lawr, guirdeuv deuv luf-aq ngaq mawrdo lafkhoer nyiq ghaq anr mir-aer. Nar jawrlor nga laer aer nar tiqnan keuvle nar, khoerngae baqnar iqnymr lor nawr bur heulof maqjav lawr. Maqjav mirnae ngar kawf lawv-aer teugar bae พิมพ์ดีด jawr ler. Nar พิมพ์ดีด jawr ler nar naqliq tsermawr bya nar of ir-eq. Of ir nar khoerngae ngar 17 khof khawf lar maqde. Of ir nar of ir aryamq lafkhoer รถพ่วง nae bi coeq-aer lawq nga. รถพ่วง khoer nae bi coeq nar รถพ่วง khoer hawrni ngaq-euq ngar nar lokeu mirnae lawr, heudeuq lawr, yawshaq mae-aer lawr. Ngaq-anr bae noeq nar aqyawf รถพ่วง dawqdawq-anr hmq nae gheu ghae taf nar ngar khoerngae cawlar paqtaq heunav ni naf-eu, heumanr ni naf-eu gharduq jav mae-aer lawr. 17 siq-anr bae, 17 siq-anr bae nar, ngar gawr gheu anr ghae ngaq. Lolo ma naeq lawr gheu anr ghae nar, lokeu-euq aqkaqtsof khoer nae lawr ngaq-euq heu gheu pav ghae ngaq. Heu gheu pav-aer nae ngar gawr nae nar gaq nae ngar 10 mawr bae of ler nae gawr nae nar bi coeq-eu taf nar lawr ngaq-anr noeq lar ngae 11 mawr byan lar. 11 mawr byan nae heusiq heu guiler jir taq nae jav. Ngar aqyawf yawf lof-aer heulof daeflar nae lawr. Ngar maqof dovler nya khoergawr nae yawnaf mir-aer lawr. Maqof dovler nya nar ngar khawfni ngar turlar ngae heu gheu leu leu laer gale taq nae lawr. Siqyoer-a le siqyoer paw laer bawdav bawdav yoer-a le. Nar heulaf nar haeq laer daeqtaeq taq-awr nae, heulaf nar kharjav-eu jeq lawr, kharjav jeq povpov laer bidav-euq ma-aer lawr, garma paw lawr, aqcawq bimawr-eu gharduq lawr. Nar gawr ค่ายทหาร par tsaqler ngaq teugar เวียงชัย lawr. ค่ายทหาร par tsaqler-awr nae aqda har tiq ghaq เวร lof gar tsaqler nae, ngaq nae bi davlef mr myawq khoermawr nae aqyawf hawle-aq, hawle ngaq aqyawf cawq guf-ir-a ngar siq taef jawr-eu mirnae lawr. Nar cawq ghoe nar aqyawfmaf cawq kurlaf ler ngaq bae cawq ba le-awr, cawq ba le nae aryamq khoer yamq lafkhoer ngaq bae over blue bae sheuq nae ir nya-aer lawr. Sheuq nae ir nar, ngar dawq maqngaeq nya mir aqyawfmaf aerkhawf ni ngar saqtiq jav-eu khoer naqbawr gaqlar nga hawr cuq ceuq bae kawr ma le-awr laer maqpar jawr nya nga laer aer-a lawr. Ngar gawr tiq tsawrmawr gaq-awr nae yawqha yawqha saq nmq laf-euq mirnae lawr. Nar khoermirnae gawr le-anr ngae ngaq bae paqtaf dawq nya janr nga laer aer lawr. Nawq-anr bae ya saqloq bya cawq nga laer lawr. Nar tov-aer nae ngar yawqha aryamq lafkhoer ngar haw ngae 11 mawr byan taq mae lawr. Ngaq kuirbi lafkhoer bae lafov gawr bae naqli ka jav. Nar khoer lafkhoer ngar noeq lar-iq, nar noeq lar ngae tiqjawr, ngar 11 mawr uqcif paw noeq lar nga-awr, 11 paw uqcif paw noeq lar ngae nar ngar dawq maqngaeq nya. Aqjeq mirnae aqyawfmaf guf tmr jir taq-awr nae smrdawv jir taq ngaq-euq gar bae lawr. Nar mir dawq ngaeq maqngaeq nya, dawq ngaeq maqngaeq nya ngar khoerngae pov taef-aer ngaq-anr bae nuima lafkhoer khawf ni lawr, Sanqpaq Yeqsur laer kur mawf gar nae maqngaeq, ngaeq-awq maqpar ngaeq nya-eu mirnae lawr. Nuima lafkhoer taef noeq, nuima lafkhoer taef heulof noeq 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 nar, Miqyaer-or, nawr ngar shir-eu mirkhanq bi lekeuv naeqlaf-eu khawf maqbi shir khoer tiv maqbi keuvler naeqlaf ni ngaq-anr bae kur noeq naeqlaf-eu mirnae, aqkar nar nawr-awr ngaq-euq gharduq aqjeq laer laeqhmq taq le, nawr ngaq-anr bae zmq naeqlaf laer heulof-aer nuima lafkhoer heulof shar-iq-aer lawq. Nar heulof shar ngae tiqjawr ngar hoyar lafkhoer 45 nan yuf-ir, 45 nan hawq maqbi dzaq naeqlaf-a. Hawq maqbi dzaq naeq-aq ni ngaq-euq mawrdo heu ircuf taef dawrdawr yadaef-euq mirnae lawr. Ircuf taef dawrdawr yadaef-eu mir heu bavkhov heu lawr, shaqyoer bae haeq laer taef-aer, haeq laer taef-aer mrmyanq luf mirnae lawr, jaer hawr nae pyeuf-ir-eq. Khoer aryamq lafkhoer ngaq-anr bae tiqjeq nuinoeq maqdov-a. Aqjeq mirnae ir-awq maqir nya, tur laer tur nar khawf ngar gar coq-ir-a lawq ghaq maqanr mir-a. Nar teumirnae ngaq-anr bae ghawqmya jeq sharnoeq nar, aerdeuq lawr ngaqma nar maqpar dzeur-ir nga laer, yashir nga laer taef-aer mirnae ngoer-a lawr. Nar ngoer nar ngaq-euq nuima lafkhoer nar ngar, Miqyaer-or, nawr jawr paw bi ghoflar nar khawf ni ngar ghoflar ma, ngaq-anr maqshaq coer nya laer lawq. Hawq maeq hawr ni hawq maqmaeq khoer tiqjeq maqsiq lar ni pyeuf-ir-a lawq. Nar tov-aer naeq-aer nae lof ghae ngae tiqjawr lawr, ngaq-anr bae yufma ma-eu khoer lawr, laer, Sanqpaq Yeqsur laer siqlar mae lawr, aqjeq nymr lawr, Sanqpaq Yeqsur laer siqlar aqjeq mirsaeq nga aernar, ngar aqyawf-anr bae maqhaw-a laer hawr leur nae aqyawf bae maqhaw cawq nya. Aerkhawf aqkuir khoer, smr saeq naeq taf-euq aqkuir khoer mawrlar ngaq-anr bae, aqkuir khoer laer lawr, pyurdeuq ni dm taq-awr nae aqkuir smr saeq naeq taf taq-eu khoer laer mawrlar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur nga laer ngar siqnya-eu ma lawr. Nar teumirnae Miqyaer-or laer aernaeq ma, nawr ngaq-anr bae gaq-awr nae ngaq-anr bae zmq le laer ngeur nar, ngaq-euq daefzir heu bimuiq lar naeqlaf sher laer lawr. Bimuiq lar naeqlaf sher laer ngar tiqjeq maqjanr nya nya laer, tov lof-aer naeq. Aernar nawr nuima tsaq nar khawf, ngaq-anr bae yurkhof naeqlaf-awq laer par shar nya ngaq-anr bae lawr. Aqjeq mirnae nar ngaq-anr bae maqshaq nya nya laer lawr. Aqgar heu khawf nar, darcuiv heu khawf nar, ngaq-anr bae jaev heu nymr khawf ni maqkhaeq ir taef-a lawq bi yawf-a de. Nar khoermirnae, tov shar shar ngae tiqjawr ngar noeq lar nar lawr. Tiqnan saq-aer tiqnan muiqlar nar mawq-aer nar ngaq-anr bae heu yurdov naeq-eu laer aernae ir ngae nan lawr. Ngar guiqlanq shar nae ir-eq lawr. Guiqlanq shar nae ir ngae tiqjawr aqyawfmaf khoer ya tsaq-eu maqcawv naeq de yurdov jir naeq-a mae. Yurdov jir aryamq lafkhoer khoer lawr ngaq-anr bae gawr-a lawr gawr gawr mirnae ngaq-anr bae maqdaef mawf-a le. Shir mawf-a. Or maqtawq lar ma nar ha. Nar tov-aer naeq khawf ni ngar khoer aryamq lafkhoer nuima lafkhoer taef guiqlanq shar-iq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr taq nar taqbi nar naeqlaf, nawr ngaq-anr bae lavtsov naeqlaf laer aernaeq ngar maqnar nya nya maqnar coer lar nya laer lawr. Nar tov-aer nae ngae tiqjawr shaq-euq laer le-aq haeqgar bae tiq ghaq laer daeqtaeq naeqlaf gar dur-aq ngaq bae lawr. Aqjeq mirnae naqbawr paw gawrdov mirnae lawr. Nar laer dae laer taeq daeqtaeq naeqlaf gar dur-a nar khoermirnae ngaq-anr nar khoer suq laer taqler-aq. Nar teumirnae arnan arnan ngar lawr aqyawfmaf mawf nar 45 nan jawrler siq-aer irkanr-aer lawr dar-awq ngar ba tiqsiq jawr taef-a. Ngaq-euq mawrdo ghaq anrlar-awr nae ngaq-euq mawrdo heulof-aer mrnya lar ma-aer lawr. Nar teumirnae heu tiqtiv-aer lawr Miqyaer ngaq-anr bae ghawqshaq gaqnaeq laf-euq lawr, ghawqshaq gaqnaeq laf-eu tiv lawr. Nar nyiq tiv tiqtiv nga laer aernar, ngar 23 khof khawf ngae yawfjir bawlar-awr nae gar mr ir-eq aer lawr. Gar mr ngae tiqjawr aqyawfmaf ngaq-anr bae saqpar ngae jawrnan ngar nan maqbi naq laer aer-a lawr. Nar jawrnan ngar nan maqbi naq nar ngar gar maqmr le aernaeq lawr. Gar maqmr le laer aernar, aerdeuq aqyawfmaf nar bimr le bi naq ma laer oe-awq laer nga le mr-eq. Nar ngar gawr 20 khof mr-eq. 20 khof mr ngae tiqjawr dzeurlaf ngae, Kalizaq armur khawf lawr, lo nga de lo nga. Kalizaq armur nga laer-aq, aqcawq aqyuif deuq maqpyaeq mirnae jawrnan khawf maqya tawq, Christmas khawf maqya tawq, hawq siqdzaq khawf maqya tawq ni heulof jawrluf nga aqyawfmaf gar mr ir mr mir lawr, aqyuif deuq aer-eu mirnae lawr. Aerkhawf ni khoeryaq aryamq lafkhoer keuvlar ngae ngaq-anr bae khawf oe aer-a. Maqoe nar, nishawq lof-aer ngae gar mr, jawrnan nga nan gar maqmr le nar, waqcav nga nan gar mr lavdov le-awq ghaq laer aer-a. Aerkhawf ni ngar ir ma. Nar ngar aqyawfmaf tov-aer taq jav mir ir-awr nae, ฝ่ายบุคคล bae ir-awr nae, bae lav-awq yurlaf ir nae ir nar, aqyuif gar sar le nar, aqjeq janr-ir laer narhaq lar mae lawr. Nar ngar nar guiqlanq shar shar le, Miqyaer nawr aqyawfmaf nuima toeqciv naeq laer lawr. Nar heulof-aer nar, Aqjeq pyeuf khawf nawq lafkhoer jav ma aer nae tov le nar, maqbi dov naeqlaf aer lawq, jawrnan nan bi naq naeqlaf ma laer. Nar teumirnae ngar Yeqsur saflar ngaq bae gar tav laer mrlar aryamq mir yamq lof-aer, aryamq tov tsaq ngae nawr ngaeq-awq laer aer lar aer lawq. Nar aqjox aer lar nga aernar, sar ma laer nawmaf yawzeu baw ma laer aernaeq. Ngamaf Kalizaq heu Aqkaqzaq heugar Kalizaq ghawqmya mr nga laer lawr. Aerlawr khawf aqyawfmaf Kirsarmar khawf maqya tawq, jawrnan nga nawq maqya tawq nga laer lawr. Maqya tawq khawf ni, nawmaf ghawqshaq gaq-awr nae ngamaf-anr haiq laer janrtsaq naeqlaf laer aernaeq. Ngamaf-euq Kirsarmar bawq-iq jav ngae, hawqshuif dzaq-eu jav ngae, jawrnan ngae nan bi naq naeqlaf laer lawr, bi naq naeqlaf laer lawr. Bi naq naeqlaf-awr nae nawmaf tawrpar paf maqsiq aqyawfmaf khoerdeuq paershuir zanr jav-eu janr laer jav mae-awr, taq meuq jawr beu heulof ngae ngamaf lo ngar bae lof ma laer aernaeq. Nar tov-aer ngaq yawf ha kamq tawq maqbif naeqlaf lawr, ngaq paw smq nar yaq yur-a laer aer-a. Tov-aer naeq-aer nae nar kamq saq bifnaeq le-awr nae bi naq ma laer aer-a lawr. Nar bi naq ma laer aer-awr nae, tov lof ghae-awr nae heulof par jawr ngae tiqjawr nar ngaq-anr bae Yeqsur saflar gar par mr mae laer aer-a. Nawq nae ngaq-anr bae-euq hawq nar taef-aer lof bifnaeq-awr nae kamq saq bifnaeq ngae nar aqyawfmaf lawr aqyuif ghaq maqjawr nar aqdui ha nyaef suf lar nya beu. Nar ngaq-anr bae Yeqsur saflar gar jov mr nga laer nar, tiqdawq par laer ler siq laer aer-a aer lawr. Aqjeq mirnae nga nar, kamq saq bifnaeq le-awq laer lawr, เป็น เขาเรียกว่า เป็นข้อกฎระเบียบของโรงงาน laer tiq bi lavpyeuf-eu nae, yanr bi janr pyeuf-awr nae heulof-aer dawq bibif hawq jir laer lawr maqngeur nar, aqyuif deuq nar tiq ghaq nav nar, aqyuif yawhuiq ghaq maqjawr nar ngamaf heulof bav kala lawr. Nar tov-aer naeq-aer nae aqyawfmaf mir-eu smq jir-awr nae, jawrnan ngae nan bi naq-awr yawqha-euq yawsanr yawqha bi tawq laer tov lof-aer le-a lawr. Nargawr nae nar iqnan keuvni aer lawr, jawrnan ngae nan ya naq-awr Kirsarmar ngae ya naq-awr aer lawr, aqdui Kalizaq deuq lawr hawshuif ya dzaq. Nar teumirnae iqnan ngar heupaw laer hawkhof le ngae byacaev mawrlar nya, Miqyaer ngaq-anr zmq nga laer lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma nar, ngaq-anr bae tiqtiv Miqyaer par kur mae. Miqyaer kur khoer ngaq-anr bae Jarlif jawrle laer kur-a. Yaerbof jawrle laer kur khoer ngaq-anr bae irkanr ABS 2 aer lawq, saqlaq yaqsaq byaetu heugar ABS 3-anr bae maeq mae laer khoer ngaq sanq ma aer lawq. Khoer ngaq-anr bae khoer ngaq sanq maeqluf ngae ABS 2 ngae ngar irkanr jawr nae jawr ma. Aqjeq mirnae nga aernar aqcawq gar mr khawf jawr nya uqcif paw jawr mir-aer lawr smr khof. Nar jawrjir-euq nar ABS 2 jawrjir nar, ABS 3-anr tawf ir-eu gharduq khoer ngaq-anr bae jawr ir-awq laer ngaq sanq ngaq-anr bae ghaq bif-a aer lawq. Aqyuif aqtsu deuq khawf ngar paeq ya khawf ghaq bif-a. Aerlawr khawf ngaq-anr maqnoeq caev nya. Aqjeq mirnae aqcawq gar mr taq-euq mir-aer maqnoeq caev nya ni, ngar aryamq tiq khof sar ma aer lawq, ABS 2 pi 3 jawr ngae nae ngar sar-iq aer lawq. Nar sar ngae tiqjawr arsaq saqler ngae nan, Miqyaer ngaq-anr bae kur mae. Ngar haq laer aernaeq le, ngar sarler-euq gar mr paw sarler-awr nae ngaq-anr bae-euq kof khof bifnaeq laf laer sar-iq aer lawq. Kof khof bifnaeq laf-awr nae khoerdeuq-euq smr khof bifnaeq laf laer lawr, ngar heulof ya jawr ir gharduq laer bartiqsiq-anr smq nan bidov ir naeq laf laer nar, aqyawfmaf maqbif-aer maqbif nar ngar irdov ma laer aernaeq ma lawr. Nar tov-aer naeq-aer nae janrler ngae tiqjawr aqyawfmaf par bifnaeq laf-euq mae lawr. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nar ABS 3-anr par jawrjir nar ABS 6 keuvni gharduq laer par sar ma aer lawq. Nar par sar ngae tiqjawr aqyawfmaf khawf ni maqbif-aer mir ngar khawf baela awq yur nae par ler laer par le ma aer khawf aqyawfmaf par bif-eu naeq laf mae lawr. Haeq heudawq tawvluf maqyaer maryaer maqnga aer lawq. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq nga laer ngaq-anr bae Miqyaer nae ghawqshaq gaq naeq laf-eu jeq-anr mawrlar mawrlar-aer tiqtiv saq-aer tiqtiv mawrlar mawrlar-aer ngaq-anr bae Miqyaer guiqlanq-anr Miqyaer yawmuiq-awr nae Miqyaer arnav nar muiqnaeq laf-euq maqsiq nga laer Miqyaer guiqlanq noeqmawr ngae ngaq-anr ghawqshar shaq ghae lar nae laqkhaq khawf caer lar nya. Nar teumirnae ghawqmya ghaq ngaq lof dur paq laer ngaq lof artiv heu tiv khoer jawrluf nar khawf ni aer lawq kurcawq mawf nya. Tiq ghaq nar ghawqmya jawr mae aqcawq gar mawr nae yaerbof jawr ir maqkhawf maqjawr ir nya-eu maqkuir tof maqciq dovlef nya-eu lawr. Nar aerkhawf heu tiv jawrluf nar aqdui ha Miqyaer-aq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq aqdui ha gharduq laeqhmq taq mae aer lawq. Aqdui ha aqyawf-euq dawq narhaq-awr nae kuir tof ciq dovlef peuq-eu nar aqyawf-anr tsergeuf peuq-eu nar Miqyaer aqdui ha-anr sheuqghae naeqlaf mae laer yaerbof lafkhoer jawrle heugar oe-awr nae jawrle-awq laer kurcawq mawf mir. Aqjeq mirnae nga aernar yaerbof jawrle heu-aq yawqha artiv gawrlar-eu taef-aer maqngeur. Yawqha Miqyaer lafkhoer aqsur ghaq le, yawqha Kali lafkhoer aqsur ghaq le laer khawf aqdui ha-anr bae yawduq yawcir cir-aer duqlar-awr nae, nawr Miqyaer lafkhoer aqsur ghaq le, Kalizaq armur lafkhoer aqsur ghaq le laer aqgeu tiv jawrluf le laer siqlar nya aer lawq. Teumirnae Miqyaer siqduq nya lar-eu taf-anr maqngeur aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf ir ni khawf laer khawf heulof-aer khawf aer lawq kurcawq-eu jeq pyeuf ma lawr yaerbof jawrle-awq laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma aer lawq. Nar heu kar-aer bae aqjeq cawr mya pi aer lawq. Kar-aer narha kar-aer heugar ngaq-anr bae yawrzaq laer tiq mq jav-iq aqjeq mirnae nga nar, aqma arma uiqle-eu laer aer ngae tiqjawr lawr-iq tiq ghaq tiq gar jawr-eu taef-aer oe uiq taef maqngeur. Nuinoeq nuidur khawf beu jawr nga lawr. Teumirnae haeqgar กลุ่มย่อย laer birtaq ngaq gharduq khoer yawcawr mya aqjeq mirnae nga aernar, กลุ่มย่อย khoer aqyawf khof aqyawf oe ngae lawr. Tsawrhaq uiqle-eu khoer yawqha mur murlar khoer tiq ghaq taef-aer tiqpov taef-aer yaqlar maqngeur mirnae ประสบการณ์ khoer ya cae nga. Nawr aqjox ghae-awr ngar aqjox ghae khoer tiq ghaq-eu tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer heulof ghaq ya yur ya-eu lawr nar khoer khawf ngeur laer. Teumirnae aqma armaf-anr oe-awr nae Kalizaq geuflar-eu khawf jawr, aqma armaf-anr oe-awr nae yaerbof jawrle-eu noeqtsaev-eu khawf jawr nga heugar ghawqmya ghaq lawr-iq nar aqma armaf jawrle-awr nae yawfjir paw muiq-eu aqma geuf nya lar-eu tsawrhaq khawf jawr nga Arlawq nar teumirnae aqma armaf heu gharduq Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aryamq heu yamq bifnaeq laf-awr nae, yaerdawq khawqnymr paw khawf nae aryamq heu yamq พื้นที่ heu bifnaeq laf-awr nae ngamaf-anr bae heulof-aer bi oe uiq bi bymr le ni-euq gharduq lawr, Miqyaer-euq dawqkawq ya narhaq le ni-euq gharduq laer heulof baedov naeqlaf-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq-awr nae, gar yaerdawq khawqnymr paw khawf ni guiqlanq huiqma laer aerkhof mawfnya lawr, car nar tiqdeuq yawqghaq navluf lawr. Guiqlanq ma lafkhawr taev nae kar-eu Miqyaer jan-awr nae yawshaef byaqpeuq-awq arlawq. Hawr nae uqshoe nar heudeuq yawqyawq jawr ngae yasawv-awr maeq aqjeq laer ngaeq le laer lawr. Teumirnae hawjeq heugar yawbui bae oe-eu heu aqgeujeq muiq nya, Miqyaer aqgeujeq janrnaeq laf maqngeur nar maeq-eu jeq aqgeujeq bae yale nya laer khawf ni parbi aer ma. Ngar nawq-anr byartaeq-aer nae bingaeq ma de pov-aq arlawq. Arcuiv gaq naeq arlawq. Nawq tsawrmyanr dzaeq kur-aer. Ngaq tsawrmyanr arkuiv betser kar danqdzaq-aer taeq lawr. Ngar nar ghoeq mae ma. Armyanr khof khawf lar nymr. Ngar 38 khof khof lar. Or, ngaq aer yawnyif khof taef nya arlawq. Nar nawr iqnan heugar deuq bae lardaq heu aqgeujeq garkawv janaeq mawf nya, heugar yawbui oe-euq garkawv tafle-awr nae. Yawnymr nymr laer sarkir kamq lar lawr nga. Ngar aqma yawbui lar smq pov pov-ir lawr. Smq pov nar nae ba jeq 2018 nae tiq khof lar-awr nae, nar heumyav khof par jawr nanq-awr nae arnar, 2012 nae khof jav, jeq 2012 nae khof jav arnar par lar-iq mirnan huq nan khof lawr. Nar huq nan khof lar-eu khoer, ngaq-anr bae aqma yawbui-eu gar lar-eu guiqlanq pyeuf mya lawr. Yawpyeuf nya aerkhawf ni heugar bae yawqha pyeuf taef nya, aqcawq-anr maqpyeuf-ir nya nya siq. Pyeuf mya pyeuf haiq gar iqnan davlar heu pyeuf nga de, aqjeq mirnae teulof noeq nya. Keu, jeq lawr heugar bae saqlaq saqma nae maeqnaeq taq heu noeqjir taq nae laer maqja maeqnaeq nya mir-aer tawv noeq nya lawr. Nar, ngar nar sarkir kamq maeq tae anr ler ma. Jeq huq nan khof lawr ngar jeq heugar bae kumq yar laer bir-eu uqshawq paw kof mor bae irjoer gar gar lawr. Saqlaq ma arpyaw laer kur maeq le jeq ghaq nae dzoer nga. Nar heughaq nae dzoer nar, ngaq nyir ha-eu garkawv aernaeq-aer nae guiqlanq bi sharnaeq lawr. Nar guiqlanq bi sharnaeq khoer, guiqlanq sharnaeq-awr of-ir-aq nar 13 nan nar ngar ngaq nae shar-eu ya-aer lawr, aqyawf ha guiqlanq shar caw naeq-eu lawr. Miqyaer nae guiqlanq bi shar caw naeq-eu jeq-aq baoq huiq mae laer, aqdui ha aqnymr shar nar aqnymr za jeq khawf jav-awr yadawq jeq khawf jav mae laer ghaq bifnaeq mawf nya lawr. Nar aqma yawbui lar-eu heu laqkhaq yawcaer nya tsuif nan khof khawf ni, mirnan khof lar nmr mirnan khof nae sarkir kamq laer noeq-eu nga. Aer gar nae mirnan khof maqya lar mirnae heu khof kamq lawr. Aqkar nar nymr pov lar-euq nar gar mircif cif aqda lor maeq ngae mir lawr. Aqda lor aqyawf maqmaeq ghaq mirnae nae heugar yawqha nar gar yawqha bi toeqciv maeq-awr. Nar khoer nae mirnae ngaq aqkuir pawqtsuif gar nar heu taqler-a le. Nar nawr lawr armyav pov khawf ni sarkir kamq deuq jawr maqsiq laf jawr maqsiq-a aer maqdov lar saq nya nga. Teumirnae narhaq saef ma lawr nawr maqdov lar mirnae. Nar khoer mirnae aqnyir shawq kumq par dzoer nar, saqlaq ma bae aernaeq le. Nar ngar khoer nae mir hawlar maqdov ler-a le nar, nar iqnan aer ler nya mae laer-a le. Nar ngar maqaer ler ni of-ir laer noeq. Nar tawr noeq gar nae maqngeur nga laer saqlaq ma ni ghaq par bifnaeq laf mirnae guiqlanq bihuiq ma lawr. Yawqha navluf yawzeu baw lafkhoer heugar bae pirle-anr sheuqghae deuq-anr guiqlanq shar caw naeqlaf deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf laer yawzeu baw lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Lafkhawf taev naeq kar-eu, ngaq-euq jursaq arcuir cuir nae gheu tsaev lawq mir-a lawq laer yawdzuq dzuq ghae lawq maqsiq. Nar hawr nae heu nar sarkir kamq armyav khof dzeur yaf-euq garkawv-a laer. Marmar-aer nar, smr khof tiq khof lar ur nga lawq. Aqkar nar armyav khof laer yagui tawq nga, 25, 26, 27, 28 khof bae tiqpov par dov lar nga siq aqyawf-a lawq. Smr khof-eu garkawv ya kamq khof lar nga. Taqguv, ngar nawq-anr maqkawf-a lawq. Nawr ngaq taf-aer cuir cuir car dzaeq nga iqnan nawq tsawrmyanr jeq laer kur-e. Arnymr laer kur ma. Aqjeq guq le. Saerbywr ma. Nar armyav khof kawv lar le. 50 khof. 50 khof aqgeu pur nae oe nawq. Lawrmir maqlae keuvni haqsaq kaev laer khoergar nae oe ma. Nar heupov aqma yawbui oe armyav pov ma. Maqgui taq nae nmr-aq ghawqpov tser pov nmr maqteq paq. Maqteq paq. Nae armyav ghaq ghoeq pov tser pov nar maqteq ma laer aer deuq-aq laf baqdir sher tiqpov. Ghoer teu myav ghaq taef-a laq. Or lafkhawf taev naeq sher teudeuq-anr khawf ghoeq pov tser pov taef-aer maqteq ma aernar. Iqnan nawr aqma yawbui oe-euq heu aqgeujeq yawmuiq nya, aqgeujeq tiqjeq nawq nuima-anr zawr ma yale nya laer aerlar-iq. Aqma arma oe-eu nar hawq ni, cawq laer tiqkawv lof maqya mawr khawf, tiqgar tiqgar khoer ma laer jawrjir maqya jawr ghawq taq khawf ya mawr laer, khoernav maeqsar Miqyaer-anr Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer mirnae oe-euq ma. Ngar laq, guiqlanq dawqmaeq gar nar aqma navsir nae maeq-aer khoer, zawqjir yawpyav yawshav laer ghae khoer hmq ngaq-euq daefzir-anr deuq laf ngae tafler-eu mirnae, aerkhawf nymr heulof maqhawr pyav ma laer nymr-aq. Taqgeur siq de, taqgeur siq de. Nawmaf bingaeq maqngeur, aqwer aqcircu aernar, circu maqya of-ir-a. Aqma nae sir nae maeq gar yale jeq narhaq tsaf de. Ok. Dzeurlaf ngae yawpyav khawf, yawpyav khawf tov daef-eu ma laer lawr. Aerkhawf nymr nar maqpar pyav ma laer, maqpar pyav ni ir mirnae ngar hawq ni, Miqyaer nae lavzif naeqlaf mirnae tov lof-aer yawmuiq muiqlar ma laer lawr, mq tov lof-aer ma. Nar ngar aermawf nar ngar noeq nar khoerjaq ler, saqlaqma bawrdanr maqjawr nga, hawcawq jir-awr maqjawr nga. Aerkhawf ni nawq, saqlaqma bawrdanr maqjawr nga. Aerkhawf saqlaqma bawrdanr iqbax sharpyaeq ma nga. Khoerjaq ler mirnae nan gar arha saq ngae pov lawr. Ngaq nae gheu laer maqngeur de arlawq. Naeq ngar yurtawq naeq nya. Aryuif dawq saqlaqma bawrdanr ghaq jawr-aer maqjawr nga jeq, ok. Maqjawr khawf, maqnarhaq nga nawr maqgur khav mirnae kawr gur khav naeq. Saqlaqma bawrdanr iqbax sharpyaeq ma lawr ngar. Ngar khoerngae baqdanae, Jarlif arbof teu 15, 16 khof byan nar Kalizaq geuf nae arbof siqnya, nymr 30 khof byan nga Kalizaq geuf lawr. Aerkhawf ni ngar nuinoeq ghawqmanr ni noeq nae taef, nuinoeq maqter noeq nae dawq ngaeq ngae aer-eu ngar tiqjawr maqpar lar nya nya laer iqnan keuvni lawr ngaq 10 khof byan lar khawf lawr nar. Laqkhaq caer dzeur nae lawr gar mirnae nan ngaq lor dawv dawv ngaeq lar-eu khoer lawr. Aqyawf sarkir kamq nar dawqcar car mawf nya aer-a le. Nar aqcawq heumyav 100 ghaq dzaeqni jawr lawr khoer maqaer gar ngar tiq ghaq taef aer dov nae-eu, car car-awq laer-eu, aryamq maqjir-a siq laer aqkar nar heugar jir nar heugar mawrlar mae laer ngar tov aer jawr nyaw khawr khawr lawr nar, heugar jawr ngae maqnoeq-a siq de ngar. Aerkhawf irkanr ghofler nae sharnoeq nga ghoer. Ngar aqjox-aer ngaeq-a le heu laer, tsawrhaq 100 ghaq ni dzaeq jawr tiq ghaq maqngaeq gar ngar taef aqjox ngaeq-a le heu laer, teu hmq noeq noeq yawmyaq nan noeq nar ngaq-anr mawrdo heu aqjox ghaq lar maqsiq. Aer-awq saqlaqma bawrdanr iqbax taq maqngeur de. Yawshaq lawr nar ngar lafma hmq lawr saqlaqma mawr lawr. Lar-or lo khoer jawrmur lar-eu jeq le, lar-or piqtaeq khoer pur maqhaw ni laer piqtaeq le nga. Ur nar ya haw nga haw siq taef mae saqlaqma. Siq taef dovler nae, nymr jawf pyeuf jir mae aer-awq byanlae nga dur maqnga dawr ni maqbyanlae ni, kini ir nae taqler mirnae heu ghawqmya gar sheuq ma. Nar, uqshoe hmq aqjeq mircoer nae oe-eu nga laer nar ngar, 47 khof byan nar uqshoe hmq zanq-iq lawr. 47 khof nar, 47 nar nar 48 nga khof shir khavler maqlawr nga nar 48, 49, tseuvnuv khof oeq khof byanlar nga heu hmq danq-awq lawr. Aer-awq heupov haw. Garmirnae nan ircuf danqnaeq gar cawba deuq saqdaev naq-aer nga tiqpov coer hawler heupov haw nyiq pov tiqpov gar coer oe ma. Teumirnae uqshoe hmq maqdzanr ghaq ni tov laer bijav nae tov yashir khavler nga laer tov noeq noeq-aer ngaq dar tov-aer naeq maqnga. Aerkhawf ni maqshir khavni parbi daef lar mir uqshoe hmq dzar ghaq ma laer heugar teu yaerdawq khawf nymr gar coer coer mawr le-euq ma lawr. Aqyawf nar aqkaq uqcoer nae Miqyaer-euq yawshaef byale-euq jeq aqmeq. Aqgeu jeq paq-aer jav-ir siq. Ngar dawqcar car mawf nya saq ma. Ngar dawqcar car heu nar, ngar dawqcar car nuima khoerngae nae yawtir tir nae tov lof-anr lawr nar mirnae, heujeq ngar laer ngaq-euq dawqcar laer maqtaef dov nya khawf lawr. Aqcawq nae car-eu teu ngaq nuima anr lar nar lawr laer bof-aer lawr bof-aer tov-aer car-eu nuima yaw-anr mirnae, ngar heu hawq ni aqcawq nae gar YouTube paw nae cardov taq khoer ngaq nuima lar mir ngar hawq ni, ov taq taef ngar bof taq ma gar aerkhawf ni gar nuima nae car ma de car laer nar maqsiq aqmawr maqanr ya de. Heu nar, Miqyaer zafkale nga keuv dawq ma laer lawr. Sanqpaq Yeqsur zafkale nga keuv dawq ma heu taf-aer mae ngar car ma de. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof-eu Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma, nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav zafkale, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf-eu. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav zafkale, nawq zafkale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav zafkale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu guv-eu jeq taef byanlar-eu mae. Heulof-aer maqbi pyeuflar mawr mir-a. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav zafkale, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf-eu. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav zafkale, nawq zafkale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav zafkale ngae, ngaq saflar ghawrmawr ghae mr dan ma. Khoerngae nawr ngar-aer nawr nae dav ghae taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq saq ma. Artser tser artser ngaeq saq ma. Khoerjeq lawr, ngar khoerngae laer noeq le. Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu teu lawr. Ngar daef ngae nae lawr, ngar maqshir nya, ngar yawdaef daef jawr ngae nae, zafkale nmr ghaq beu lawr laer, ngar maqshir ghaq tov lof ler mawf mir-a laer tov noeq le, ngar tov noeq-awq lawr. Nar ngeur nya-aq teu, tiqgar maqkeuv le ni ngaq shirkhof bafdaef mya ni shirkhav, shirkhav ler laer-aq. Shirkhav ngar khoerjeq lawr, khoertav maqngeur, mr myaq maqmr oeq khof byan lar ma lawr nga. Armar dir nar ngaq shirkhof mr byan ma laer ma, nga lawr mr myaq mr khoer-awq ni, ngaq nar garkawv pyeuf lar ir maqmr byan nya laer, ngaq aqnyir ghaq maqmr huiq-a de nga. Aqbur aqnyir ghaq mawsar ngar nae nar nar jawr le nga. Teumirnae maqmr huiq nya zaq smr maq baw khawf ni lawr. Maqmr huiq nya ni, heu maqmr huiq nya laer aer ma. Aerkhawf ni, maqbi shir ni par daef lar mirnae maqmr huiq nya khawf zaq nar ya jawr mir guiqlanq huiq mir-a-eu wa lar. Aqmeq, aqmeq. Taqshir siqjeq maqor, gar mr jeq jav ganq siqjeq-a lawq. Aqyuif saqlaqma lar-awr ghaq-a lawq. Nawq-eu tsawrmyanr jeq laer kur-aer aqgar nae oe le. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, arsmr laer kur ma de aer lawq, laer ceuguq. Khoer-iq hof gaq-eu-anr nae oe ma, saqlaq lawrsav jawr-eu khoer pu nae oe ma de aer lawq. Nar yawbui heubui oe-euq nawq-anr bae guiqlanq za-euq nawq-eu gharduq zawr ma-aer nuima tmq lar-eu geujeq ya saq. Ngaq-euq nuima-anr bae tmq lar-eu nar, aqda saqlaq lor nae maeq-eu, ngamaf oekeuv nae maeq-eu khoer yawshaef byanaeq de laer aer-euq garkawv teukawv bae nuima tmq lar mir-a aer lawq. Teu hmq nar ngaq-anr bae yawdui taf de aer lawq. Ngar yawqha tsawrhaq-anr khawf yawshaef maqbya nya uqtaf, nyir tawpaw khawf yawshaef maqbya nya-awr nae, yawqha cawq-anr khawf yawshaef maqbya nya nya aer lawq. Aerkhawf jeular ngae heulof ghae ngaq laer-aq, heugar nae ghofler nar le maeqhu paw tov maqghae ma de aer lawq. Yawqha tsawrhaq-anr khawf yawshaef byanaeq ler-awr nae, yawqha cawq-anr khawf yawshaef byanaeq ler-awr nae, heugar jawr-eu tsawrcawq daq yawdeuq-anr khawf yawshaef byanaeq ma de aer lawq, le maeqhu paw de aer lawq. Nar maqngar siq lawq. Ngar sarkir arciv kaq hmq-a aer lawq. Ngar sarkir kaq hmq mawf-eu nar haeq laer nya de aer lawq. Ngar haeq gar dzeur lar ngae ngaq-anr pyeuflaf-eu arciv civ taef-aer aernaeq ma aer lawq. Ngar sarkir kaq hmq mawf nar, tser tiq siq siq teu ngae aer lawq, ngaq-euq mawrdo bae pyeuflar-euq garkawv ngar aernaeq ma. Ngar tser tiq siq siq teu ngae nar, dzeur lar ngae nar, iqnymr mawrnya lof mawrnya mawrnya jawr maqde aer lawq. Iqnymr mawrnya lof mawrnya mawrnya par jawr gar, tser tiq siq siq-anr nae nar, ngaq-euq minuiv heu maqmawr larni pyeuf-ir-aq aer lawq. Nar, heupyawq maqmawr lar nar, heupyawq khawf maqmawr lar gar dur nya de aqyuif aqnyir-or aer lawq. Khoermirnae, tser tiq siq siq-anr nae nar tov pyeuf-ir nar, ngar pyawq kaq taef-aer kaq kar jawr-iq aer lawq. Pyawq kaq taef-aer kaq kar jawr nar, laer yanrtsuini ghae aer lawq. Nar yanrtsuini ghae nar, ngar mawq-awr jawrgar ir ma. Mawq-awr jawrgar ir nar, teugar lorbav bur khawf le ma aer lawq. Lorbav bur bae le nar, nawq-euq minuiv teu laer aer lawq, saq-aer heq aqgeu pawnae lar nae aqjox lof pyeuflar nga laer ya caw tser nga aer lawq. Ya caw tser-awr nae arkhof arkhof nae ya lavsav nga laer heulof aernaeq laf aer lawq. Mawq-awr teugar lorbav bur jawr deuq nar tov aer-eu mir-aer, ngaq-anr aqkawr kawr ma-aer lavsav mawf-awr nae ngaq-euq minuiv aqkawr kawr ma-aer bimawr lar mawf-eu mir-aer, mawq-awr nae nargar ngar maqdawq coer nya aer lawq. Mawq-awr nae nargar ngar maqdawq coer-eu mir-aer, tiq nuikhof khof heugar tu siq siq bala maqngeur nar, ngaq-euq minuiv bae maqya tof hawler-a aer lawq. Ngar mawq-awr nae nar-euq siq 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 bae le de laer heulof nar naeqlaf-a aer lawq. Nar ngar siq siq siq-anr bae maqdawq coer-eu mir-aer, aqkawr kawr ma-aer hawmawr mawf-eu mir-aer, ngar teugar maqdawq ni ba kmr te meuq-eu ir-awr nae lavsav ir-eq aer lawq. Khoermirnae tiqsiq siq ghoer tiqnyiq ngae nan nae ir ka-awr nae, lavsav-awr nae, ghoflar-euq ma de aer lawq. Nar khoergawr khoertu ir-awr nae lavsav ir-euq nar, khoergawr nar aryamq maqyur ni ngar irkeuv nar aqkawr kawr ma tof hawler-awr nae, ngaq-euq minuiv-euq nargawr heu aqyawfmaf nae tof siq naeqlaf-eu mir-aer, ngaq-euq minuiv nar tawr-eu khawf pyeuf mawf-awr nae, urtav shuif-aq khawf pyeuf mawf-eu mir-aer, khoermirnae ngaq-euq minuiv nar yawgui khawf gui-awr nae, nargawr ghawqmya jeq ghae-eu mir-aer, jav ghaq jaqlmq ma aer lawq. Iqnymr nar mawq-awr nae heulof tof siq-awr nae, khoergawr khawf ni-aq, bala tiqsiq lavsav lavsav jawr nae ghofdov lar-euq ma aer lawq nga. Heugar heusiq-eu ghae tiq oeq-anr bae ghofkeuv lar ma aer lawq. Ngar heugar heusiq-eu ghae tiq oeq-anr bae aqjeq mirnae ghoflar-eu taeq nga laer nar, hurba-euq mawq-awr khawf par nar maeq de aer lawq. Smr siq siq-eu ghae tiq tser-anr yale-ar ngar. Nar aerkhawf ni ngar khoergawr guiqlanq shar ma aer lawq. Ngar smr siq siq-eu ghae tiq tser-anr bae maqjawr keuv laer, aqjeq mirnae laer nar saqlaqma burjav per bur paw laer ngaeqdav ngaeqdav ghae mir-aer, aqma armaf-anr tae mi ler mawf nya laer, aqma armaf-anr oe mawf nya laer, aqkawr kawr ma guiqlanq shar shar laejae ma aerlawq ngar ghae, aqma armaf heu hmq tae mi ir le laer noeqnoeq-a. Nar heu mirnae, ngar heugawr maqdawq keuvni aqkawr kawr ma of lar-awr nae heugar heu yaq-anr bae tae mi-awr ngaq-anr bae guiqlanq bi shar caw le laer noeq-awr nae oe-euq mir-aer, nar ngar narhaq laer noeq ma de aerlawq. Aqjox par ghae law hawr-euq khawf, hurbar par ir nae par tof siq-eu khawf, ngaq-euq minuiv heu-aq, ya leuf-eu paq, ya paef-eu paq laer haeqlof noeq ma de aerlawq. Aer-eu khawf ni-aq, Aqda Miqyaer cawba-eu mir-aer, paef gar maqkeuv ler, leuf gar maqkeuv ler ni jav ghaq taev dzaq-awr nae bi hawmawr naeqlaf-euq mir-aer, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de aerlawq, ngaq-euq gharduq nar de aerlawq. Haeq heu mirnae, aqyuif aqnyir deuq-eu laer khawf aernaeq mawf mir-a aerlawq. Miqyaer bae jan-anr nae, Miqyaer ghaq ghoe-awr nae, noeqtmq-awr nae guiqlanq shar-euq nar maqpyeufler par ghae jeq khawf pyeufler nya nya aerlawq. Paef par ghae jeq khawf maqya paef-awr, leuf par ghae jeq khawf maqya leuf nya de aerlawq. Haeq heu mirnae Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-eu aqyir-aq huiqdui dui mir-a laer noeqtmq mir-a de aerlawq, ngaq-euq gharduq khawf ni-a aerlawq. Nar ngar heugar oekeuv ngae mirghae aqma nae shir-anr bae aernaeq ma aerlawq. Minuiv heu maqmawr larni yanrcuini ghae heu, eu nar mawrlar mir-a aqma nae shir-anr aernaeq ma. Aerkhawf ni haeqgar yawnoeq yawnav laer ngeur-eu heu, maeqpawf har lof-aer ghae heu arciv cuir maqbyov kaf jir nya siq aernaeq-e, ghaenya siq de ma-awr de laer aernar, aqma nae shir nae daeqtaeq-aer nae guiqlanq shar naeqlaf mae aerlawq. Par shar naeqlaf khoer-aq ngar oe ngae nar heumyav maqtser ghae-eu mir-a aerlawq. Aerkhawf ni heugar jawr nae, aqma nae shir maqnaeq shar caw-euq khawf ngeur laer, gar heu tu aqma armaf nae gar argmq gmq-anr nae shar caw naeqlaf-euq khawf ngeur laer, haeq gar heu tu nae nar, par byov kaf jeq ir nya de aerlawq. Oe ngae nan lof-aer maqdur ni aerlawq. Heu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de aerlawq. Heu mirnae, ardui aqha nae noeq-eu jeq maqngeur-eu, maqnoeq-eu jeq Miqyaer-aq, bipyeuf lar-eu siqnya nar-aq, bibyov ir siqnya mae laer aer-eu lof ngeur mir-a laer ngaq-euq nuima lafkhoer nuijan anrlar jeq mir-a laer, heulof-aer heumyav taef-aer sarkir kamq jeq pyeuf ma de aerlawq Miqyaer. Guiqlanq ma de, guiqlanq ma de, zawr ma-aer meuq mir-a. Dawq ngaeq ngaeq-aer nar arlawr lawr yawnanq nanq laer ngaeq nga laer nuima nmr taeqtsar anr laer mir-a lawq. Mawq-awr maqdawq nya gar hawq hawr nae khoertav maqtser, Miqyaer-awr ngar nawq-eu dawqmaeq gar nae-aq larkeuv mawf nya ma yawbui-anr bae laer aer-eu guiqlanq huiqma de arlawq. Nawq-eu tsawrmyanr aqjeq laer kur armyav khof khawvlar le aqjeq jeq bisiq nya mawf nya hawr nae aqma yawbui jeqhmq ngaeq de maqngeur nar saqlaqma kawv-aer aqkar nmr ngaq bae aerlar jeq-a lawq. Tsawrmyanr jeqhmq bi aer ma aer-a lawq. Ngar maqbaf laer noeq par baf nya. Awq, guiqlanq huiqma-awr aqyuif aqnyir deuq, ngar nar armiq saerduq guq laer kur le. Saqlaq Yornav-euq aryuif ma-awr bar, kircaf baeqpan par-awr nae lar-iq nga nar-awr. Aqnymr aerlar nar heugar lar nae pyeuflar-euq jeq ngaeqlar laer sarkir kamq lar laer mirnae lar ma. Nar ngar taef maqlar pawmir saqlaqma sheuq nae lar dav-euq mirnae. Marmar ni nar Aqda Miqyaer-awq ardir maqnaeq jawr nmq mae jeq yawqjawr nav-awr aer-eu khawf ni-eu teu laer lawr. Arciv laer larkeuv nar Miqyaer mae laer. Ngar aermawf nar ardanq bae ngae mir nar, heugar saqlaq lor lar nae guiqlanq shar caw lar ngae aqda ngaq narhaq mae. Aqjeq janr aqjeq gharduq bi shar caw bur laer nar ngar nar aernaeq ma, ngar nar kur maerle-anr dif-eu le daqlor laer lawr zaqnyiq ghaq cu nmq-eu laer. Heu nar daef davlef ngae zaq nae tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mrlef nyani guiqlanq shar caw naeqlaf laer aernaeq nga nae. Nar aqda lor ngaq-anr uqduq bafdav shar caw nar ngaq-anr bae mawrdo lanr laer ghae-ir nae gaq coq ir-aq. Nar gaq coq ir nae guiqlanq shar shar par jawr par turlar nar, saqlaqma burjav keuv guiqlanq huiqma-awr. Saqlaqma burjav nae guiqlanq shar caw-eu ngaq-euq mawrdo yawjawf yawlaf yawqjeq nav lafkhoer beuqdov beuqdov bafdzae jir gar dur nya ngaq bae lawr. Bafdzae jir nae nuima lawqkar ghae lar nae nar, saqlaqma burjav laer mq boe Aqda Miqyaer ngaq-anr bae dawqsav sav sav ngaeq ngaeqcawq gar dur-a. Aqbur-or, nawr aqjanr noeqshaq luf le, nawq-euq guiqlanq, nawq-euq iqbax aqda nae bidzae jir maqlawr, taqnoeq shaq laqkhaq caer-awq laer aer-a ngaq-anr bae lawr. Nar, ngaq-anr bae tov-aer nae lanr laer ghae nae par ga coq ghae nar, khoerghaq-eu ghaq laer-awq maqnoeq nya saqlaqma tiq ghaq parlar nae, Aqbur-or, nawq-euq yawjawf yawlaf gardov jir mae, uir-awq, nuisar za jeq za mae aerlar mae ngaq-anr bae lawr. Nar parsaq arpaef paef laer ngaeqlar nae ngaeq nar ngaq-anr bae uiyoer lar nya, laqkhaq cae lar nya, nuima lawqkar javlar nae yawqjeq nav lawr. Khoermirnae Miqyaer yawqgar nav jawr mir-a laer jan ma ngar nar-awr. Hawq nar jan nya ngaq-anr bae lawr, heugar parlar ngeur dzaeq lawr, nuima keuv zifdan ni jav nya. Nar, aqma lor nae aer-eu gar zaq-eu garkawv keuv aer keuvle ma-awr, aqma lor nae aernaeq laf-eu keuvni ngaq-anr bae, ngar of ir nae, hawq narni ngaq mawrdo paf puq-aer lawr hawrjawr, zaq-eu gharduq laer yajan ir nya laer-euq noeqlar-iq nya ngaq-anr bae lawr. Ngar yawzaq-anr lawr ngae nae aqma ngaq-euq khaqdzerzaq laer tiqkawv lof-aer aqma aqda zaq laer maqjawr-euq mirnae, ngaq-euq zaq-anr bae nuigaq maqbif nya laer noeqlar nya ngaq-anr bae lawr. Nar ngaq-euq zaq aqnyir ghaq 7 khof khof lar, ardov ghaq 11 khof khof lar nar byaerdzae nae ngaqma naeq-aer byaerdzae kawvli meuq ir-eq nga lawr. Nar khoerngae kaq-aer keuvni ngar tov byaerdzae taq nae bijawr ma. Aer-awq ngeur baf nae taef-aer janrnaeq ngar yawqjeq nav lawr. Aerkhawf marmar nar nuigaq maqngeur nga laer siq-aer nya. Aqma lor nae maeqnaeq gar nae narhaq nar lawr, nuigaq maqngeur nya laer siqlar nae, nar khoerngae tiqjawr 3 khof 4 khof jawr ngae khoerngae, ngar nar, ngeur jeq par dzaq ma jirbaq lawqmur pardawr-eu siq gawr keuvni lawr. Pardawr nae parjawr nar, haeq-awr mrshawq saqlaq ardov ganq maeq mae lawr, khoerghaq maeq ngae, lawrgawv nuibaq-aer khawf uqduq tanqnymr pyeuf mae laer aer-eu khoerlof-aer-euq, kawvli meuq ir-eu khawf ngaq-euq aqnyir saqlaq, yawjeq lawr yawnav-euq teu ngaq ha maernmr guvler ler guiqlanq shar jawr-euq ma. Nar ngar ghoflar-eu keuvlar ngae tiqkhof-anr maqpar dzer ir-aq, ngaq zaq jawrgar ghofler ngae ngar yawqjeq nav-eu lof dzaqdzaw taq-aer jawr-eu nar, ngaq zaq laqkhaq maqcaer-a laer noeqnya ngeur baf armyav pi ghofler-awq ni laer lawr. Nar maqcaer-a laer noeq lof-aer, saqlaq yawnav aerlar ngaq-anr bae arsaq saq-eu, วันที่ 31 bae 12 siq bala วันที่ 31 bae teu ngae aerlar ngaq-anr bae, aqyuif-or laer, nawr aqcawq-anr taqshaf dawr aerlar, nawr aqjeq mawf-awr nae nawq-anr aqjeq geufmawf nya laer tiqjeq-ir taef shar naeqlaf aer ngaq-anr bae lawr. Nar ngar maqaer shaf, aqyawfmaf maqjawr gar dawr dzaw taq mirnae lawr. Nar aernaeq ngar maeqbawq bawq ler, ngar jirbaq maqpar dawr mawf nya laer shar mawf nya laer aernaeq nar, khoergawr nae nar, ngaq aqnyir saqlaq nae sharcaw naeqlaf nya laer maqpar dawr mawf ni pyeuf ir-aq, jirbaq hmq nar lawr, teu hmq nar lawr. Nar irkanr bar ghoflar nae ngaq zaq laqkhaq caer caer, Aqda Miqyaer nae yawqjeq nav laeqhmq taq nga laer ngar maqjawr nae ngar maq lavsav-awq, Miqyaer jawr nae lavsav nga laer ngaq-anr bae ghofnar jan nya, aqma lor nae maeqnaeq laf nya nga lawr. Ardir-aq maqjan, lafmar dae nar lafcar sawv aer khoerlof lawr, maqaer lof lawr. Nar ngaqbur aqnyir ghaq nae ngaeq-eu bar noeqdov lar nya, aqma-or laer aer ngae le ghofle nar, ngar-aq irkanr lavluir jir tuq jir maqma-or aerlar, arlor keq mar laer tiqdawq taef-aer ngaeqnaeq nar ngar, haeq-awr ngaqma yawmuiq jeq janr taq-eu taf nar tiqdawq ngeur maqngaeq beu, maqmuiq jeq nar uqcif mirlanr tov maqgaq coer nya nawq-anr bae laer lar loq nga bae lawr. Nar tov aernaeq mirnae-eu, or meuqtov nar maqpar geuf nya nga laer uqshawq noeqlar khawf yawqha yawqha janr janr dzaqdzaq bi ir hawq nyoer-awq yawzaq arlor ngae nae aqnymr keuvni, heu nar-euq ir nar arciv yajanr naeq-ir mya. Nar, arsaq saq-eu tiq hmq nar, aqma lor nae mirnan lar dav-ar nae guiqlanq bi shar caw lar-aeq nga. Guiqlanq bi shar caw lar-aq nar, aqma aqjox siqnya-euq maqsiq Miqyaer aernaeq mirnae siqnya nga-awr nae, ngaq-anr uqduq tanqnymr lafkhoer lar anr-eu nar, maqbi yoer-awr ngoe yoer-eu maqjawr nya, heulof khawf maqngaeq lar nya, ngaq arnav nya nya iqnan Aqda Miqyaer ngaq-anr bae arnav sheuqghae nya-awq. Nar aqma ngaq-anr bae laer shar naeqlaf nya. Aqbur heughaq laer, ngoer nuf myanlar nga laer, aqda-awr laer yawqjeq nav nawr hawnaeq-awq laer ngaq-anr bae aernaeq-a. Arluf ngaq nuima toflar nae tar laer taqler-eu gawr nae nar maqngoer ni, aqcawq-aer lar laqkhaq caer lar ngae ngoer lar taef nya ngaq-anr bae lawr. Ngaq-euq nuima lafkhoer nar iqbax taef-anr nya laer noeqnoeq-eu ngoer yoer-eu baqdanae nar nymr nar nuima lawqkar ni laqkhaq yawcaer nya guiqlanq huiq laer mir aqma murlar ghae heukhof ardanq bae taef-a nga lawr. Heulof byawq lof caer laer tiqjawr maqsiq nya haw-aq nga. Heu nar yawqkhof nav yalar nga. Guiqlanq huiqma le. Zawr ma-aer meuq mya, zawr ma-aer meuq mya, guiqlanq huiqma de. Saqlaqma jir sheuqha lar-eu taef maqngeur jeq, tiqdawq nyiq dawq ngaeq ma jeq arlawq. Khoerjeq arlawq, ngaq-euq tsawrmyanr taef-aer naeq ma, ngaq-euq tsawrmyanr nar armiq arlawq, ngar tseumuiq ma le de arlawq. Ngar nar peupaq-awr aqsoeq aqnyir teughaq-euq dawqpae jawr ma lawr arlawq. Ngaq baw nar har ghaenya artiv nae Miqyaer gar mr-awr ngar khawf cawba-eu artiv-anr nae har cawba nya-eu dzerdzaq-anr cawba luf ma. Aqsoeq aqnyir heughaq laer nar heughaq laer, aqma-euq yawbui lafkhoer lawr arlawq, kmqsiq-a laer heulof-aer janr taq-awr baef khoerjeq sheuqpav gar teugar lawr, jeqnaw khof hawr mrlar haw le siq nga jir. Nar yawdui ma-aer muiq nya laer mawrlar nya lawr ngaq-anr bae lawr arlawq. Heugar sheuq uiq-awr nae mirnan sawq tiq ghaq tirghaq ghaq baq-eu aqjeq jeq jav-eu laer aer-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq maeqnaeq-awr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer ngae guiqlanq sharcaw naeq lawr aqyawfmaf bae. Guiqlanq sharcaw naeq-awr nae nar, mirshawq dawq tiqpov par sheuq joer maq lawr. Mirshawq tiqpov par sheuq joer ngae ngar aryamq maqpar yurni aqyawf ha-anr bi yur laer aer lof-aer, aqyawf ha tiq ghaq tiqjeq tiqjeq laer bingaeq aernar, aqyawfmaf yawmuiq-eu sarkir lawr aqsoeq kaqdov lef mya lawr teu zataq-eu nya. Aernar laer aernaeq-euq, heugar nyirsawq mr-euq ha mrdzaw dzaw-eu taef-aer bipyeuf-awr nae lawr. Haeq heugar ghawqmyani-euq maeqshi dovler nae ngaeqnaeq ler Miqyaer-euq dawq yardawr nae sarkir muiqdui dui-eu nawmaf yataq nya laer heulof-aer naeq-iq, maqngaeq shar nya laer safdawr nya guv nya laer aer-a nar maqya guv-a laer ngar lardov naeq ma laer heulof-aer naeq nae sheuqlar dov-aer aerlawq aryuif aqyawf khawf ngeur mae aerlawq. Aernar laer paraer naeq-eu, khoerbav-euq pi-awr nae maqngeur, heumyav nan-euq lafkhoer-euq taef-aer yurdov nae ya ngaeq-a de laer khawf ngar heulof-aer naeq aerlawq. Aernar heulof-aer yamr jawr jawr heu lawr, yawqha-euq gharduq guiqlanq pyeuf nya, yawqha-anr aqter pyeuf-awr nae aqcawq-anr pyeuf-ir nya nga lawr lawq. Teumirnae yawqha-anr aqter lavsav kar-eu laer heulof-aer kurcawq mawf nya nar, ngar heugar yaerbof yaerdawq jawrlar-eu tiq nan khof ngaq khof byanlar ma. Arbof ghawq tiq bof maqsiq nya gar. Ngaq-euq saqlaq lor ghoe lafpov nae lawr, aqcawq ghoe lafpov-awr saqlaq maqsor nae, ngaq-anr geutur naeqlaf-awr nae arlawq, heugar yaerbof jawr heu jav mae laer khoer arlawq. Aqcawq ghoe lafpov nar Miqyaer jawrgar ghofjawr ler dzeur mae arlawq. Aernar heu tmr ngaq-anr bae ngar maqjawr lar laer ปฏิเสธ arlawq. Yajawr ler mae laer aer-aq, nawq-euq haqjir yaf saqlaq mirnae, nawr Jarlif maqjawr taq nar, Jarlif maqjawr taq nar nawq-euq saqlaq-anr maqcawba nya laer khoer-a. Nawq-euq lafkhoer maqanr nar aqcawq-anr maqmaeq nya laer, ngaq-euq aqcawq ghoe lafpov ngaq-anr tov maeqnaeq laf arlawq. Nar teumirnae ngar jir maqjawr mawf-eu arbof maqsiq nya-eu safdawr safdawr lar-aer daef-eu gar lar-euq arlawq. Teukhawf ni Miqyaer tiqjeq-aer sheuqghae mir-a laer heulof sarkir kamq bar jawr-aer, yawqghaq yawqnavluf Jarlif jawrle-awq laer kurcawq ma arlawq. Heu oeq khof ngaq khof-eu lafkhoer lawr, yawqha maqbyan jeq-anr bae Miqyaer aryamq zmq-anr nae arnyaf-eu daefzir lavsav-eu lawr, Miqyaer arnyaf-anr lavmuiq-eu artiv tiqtiv pyeuf nya arlawq. Heulof-aer ghae-eu artiv tiv lar nyani Miqyaer arnyaf-anr arduq artiv tiv naeqlaf nya laer heu yawqha yawqha heulof-aer siqlar nya lawr. Aernar, saqlaq saqlaq maqgeuf nga laer byan jir-eu laer khawf maqngeur-a arlawq. Shiqshaq piluf mirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu mirnae, yawqnan navluf guirdeuv yadeuv-eu dzerdzaq-anr jav mya lawr, ghaqpyawq maqdur ler nya lawr aqdui ha lawq. Aernar mirnan ngaq nae ngaq-euq lafkhoer ghaq zalar-eu lawr, saqlaq ma miqghanr aqyawf maeqlar-euq pavyawq sav taq-awr nae maeqlar maeq lawr lawq pavyawq. Aqdui ha yaq cu ngae yaq-anr bae yawdoer ngaeq-eu hawr yawmuiq ngaeq-eu laer aer ngae, aqgeu pawmaev jeq nya laer aer ngae, ngaq-euq daefzir lafkhoer yaq-anr yawdoer ngaeq-eu pawmaev-ir nya arlawq. Nar heu ngar ya lavsav dav nya laer heulof-aer noeqlar arlawq. Aqyuif aqnyir deuq dawqtawv noeqlar-eu paq, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngae saqlaq saqma deuq maeqnaeq laf ngae, aqcawq-anr maeq-ir-eu dzerdzaq maqngeur, yawqha-euq daefzir aqgeu dzerdzaq-anr lavsav geuf nmr laer lawr, yawqha-anr yawqha darja daeq-eu lawr lawq. Aernar, yawmuiq jeq ngaeq-eu laer heugar nae laer laer dovlar ngae, heugar dovlar ngae gar ngeuq ler nae yawmuiq jeq ngaeq laer noeq nar paw ghof-anr khof yawr yawdoer jeq ngaeq nya mya lawr aqdui ha lawq nar. Teumirnae aqdui ha ya lavsav geuf-ir nya laer heulof-aer noeqlar nya lawr nar, aqma ni sir par maeqnaeq laf mae lawr aqdui-anr bae lawr lawq. Yawqyaq-eu garkawv nae aqduimaf-anr sarkir kaq naeqlaf ngae, ngaq-euq daefzir khawf heulof-aer pyeufluf-eu lawr lawq. Yawqha-euq zaq teu aerdawq maqnarhaq ngae, or laer aqma ni sir lof tov pyeufluf nya ngaq-euq daefzir lawr. Or laer par noeqlar nya aqma ni sir ngaeqdov le nga lawr ngaq-euq daefzir lafkhoer. Aqdui taef maqngeur nya lawr laer saqlaq saqlaq ma lor khawfni, artiv heu tiv-anr guirdeuv deuvluf lawr mya laer ngaq-euq aqdui ghaq yawdui-aer zalar nya lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Ngaq-euq daefzir lafkhoer artiv heu tiv-anr gorlar nyani, Miqyaer ngaq-anr arduq artiv tiv naeqlaf-eu mae lawr. Yawqghaq yawqnavluf-anr yaerbof jawrlar-awq laer kurcawq ma nar, aqduimaf aqma-euq yawbui laer aer-eu heugar lawr lawq, maqoe ni khawf tiq ghaq taqbyaer lawq, tiq ghaq tirghaq tiq mur khoer mur heu mur laer maqtser pav ni lawr lawq. Aqduimaf cawqtur lar-awr nae Miqyaer-euq gharduq yawshaef bya nyani aqduimaf aqma deuq cawqtur lar kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma lawq. Nawq-euq armur ngaq-euq armur laer heulof-aer maqdaeq pav ni lawr, Miqyaer nae bi nymq kar-eu kuirtof ciqdov lef kar-eu laer khawf heulof-aer kurcawq ma. Aernar kuqsaer bir-euq lafkhoer uqsawq paw lawr lawq, aqnyir paeq laer tiq ghaq-awr-aq ngar jawrgar aqyawf Kalizaq maqngeur laer aer-aq guvdawq yaqlanr le laer. Aernar aqyawf heugar ser paqsaq aer jaq heugar heu kawqlanr narluf arkhof arlar nae byanlar-iq aer-aq. Aernar guiqlanq yawbae uqsawq paw guiqlanq sharcaw naeq-iq aernar mircif kawf gar aqda lormaf guiqlanq sharcaw naeq aqma ni sirmaf guiqlanq sharcaw naeq nar, mirshawq aer-eu nar aqyawf-anr bae cof laer ir nyaq jeq taqler-awr nae lawr, cof laer ir-awr nae aernar, aqyawf maqpur-anr tov nar nar saq-eu aqpiq tiqpiq jawr-a laer noeqdov lar nya jeq aqyawf-anr, aqyawf khoerghaq jawrgar uq-ir-awr guiqlanq sharnaeq-ir mawf nya laer heulof-aer noeqlar nya laer aer-a. Aernar aqyawf heugar kurdav ma laer laer jeq maqkurdav nya laer maqdav lar peuq nya laer aer-a laer. Aernar tov khawfni laer aer-a, khoerghaq khawf guqdawq yaqlanr mirnae aqyawf ir-awr nae maqjanr naeq-ir nya le laer aer-a. Nar guiqlanq sharcaw naeq ma aer, aqyawf khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer-a. Nar nawq-euq mawrdo taqler-euq mirnae, ngar nawq-anr guiqlanq sharcaw naeq nya laer dov laer tiqpov taef-aer maqir ni lawr, yawqjeq dzaq-anr nae laer heujeq heunar heulof-aer muiq mya le ngaq-anr bae, heulof-aer ghae nar heulof-aer ghae-euq mya laer yawqjeq dzaq-anr nae anr-ir-awr nae, sharnaeq-ir nya nar sharnaeq-ir-awr nar khoertiv-anr aqyawf-anr bafdav-awr sharnaeq-ir nya artiv-anr maqir keuv nar khawf, yawqha-euq jawrduq jawr nae khawf guiqlanq sharnaeq khawf guiqlanq pyeuf mae laer ngar aqyawf-anr heughaq heulof-aer bifnaeq-aer lawq. Ngaq-euq gharduq nar heumyav taef ma de, yawqghaq navluf-anr Jarlif jawrle-awq laer kurcawq ma, yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bif de. Guiqlanq ma lawq, guiqlanq huiq ma, aqkar ma yawshaef bya-ir laer ghae mya lawq. Armawf, smrpeu. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma, ngar bafma saqlaqma-anr maqtaq naq nya ngaq-anr bae lawr. Aerkhawf ni nawr nar nyaef cuf naeq-a de. Ngaq-anr nawr maqnyaef cuf naeq-a nar yawdzuq dzuq-awr nae ma pyaeq ka dzae-anr nae cuf-ir nar maqgeuf nya lawr lawr. Awq, aerle-euq taf nar ngaq-euq myavnuiv haw naeq-aq nar ngar nar myavnuiv nyiq nuiv taef beu aer-awq nyiq nuiv taef-awq nawmaf yawqghaq navluf mawrjir lar nga nar nawmaf nae teu myavnuiv haw laf-eu taq ngaq mawrdo paef-ir pav-ir jir gar dur mir-a lawr. Yawqghaq navluf dawqcawq puq ma arlawr, yawzeu baw lafkhoer haeq bar ardanq bae gar tiqpov uq-ir-a de ngar ngaq nae armaf armur heu hmq-anr bae oe ma laer arpyar daqtaq-euq lawr lawr. Bala 23 siq byan nga nae ngaq muiq hawr nae ngaq-euq aqcan tiq ghaq-anr bae cawq taq-euq nga. Aqnar cawq taq-euq taf nar nga laer nar aqyawf ha jir maqoe laer maqaer-a, oe ma laer aer-a nar aqma tsawrmawq tiq ghaq nga laer nar, nawq paeqzaq-eu yarbyan guq mae laer aernaeq-eu ngar nawq paeqzaq yarbyan guq nawq aqmanr aqda nae ardanq bae-aer nae arzar shar taq-euq ngar bala tiqsir tiqpov-ir teu aqjox gar ir can nga laer tiqpov-ir hawsher laer kurle. Nar kur-eu lof-aer oe naeqlaf mae de nar oe naeqlaf-eu teu aqyawf nar 67 dzaeq-ir-aq arlawr. 67 dzaeq-ir mirnae, ir mirnae lawr nar lawrbawq hawq maqdawr maqjawr nya ya laer noeq-ar aqyawf lawrbawq bi dawr khmq ma lawq mur jircoq lawrbawq jircoq ngar pi-aer oe-awr nae, nuizanq-anr nae oe-awr nae, bi oe gharduq zanqnaeq-awr nae aqyawf jir lan daef nyi bosav bosav bijawr ma arlawq. Arnar heulof zanqnaeq-awr nar aqyawf jir oe-awr nae oe naeqlaf mae, oe naeqlaf ngae tiqdmr nar heu-aq ngaqli nae bisheuq-a le nar ngaq-euq aqmuiq bar-euq coer coer nae jawr ghaq nga lawr hae. Teughaq nar ngaq-euq aqmuiq ma. Ngaq-euq aqmuiq laer nae maqsiq nya deuq maqsiq nya paq lawr, awq bar khoer ngae ba shaqduq-awq kaq-anr jawr-euq shaqduq lawqpaq laer kur-a de, aqyawf dar shaqduq lawqpaq bur-a de. Aqnar, heugar laer oe ngae tiqdmr lawr yawqjawr navluf laqkhaq caer jaeq pyeuf mir-a. Heugar yarkmr kmr nae lar-anr taq-euq taf nar, aqma lor aqda lor saqlaqma burtir, saqlaqma nirniq saqlaqma burdawv maqheu hawr pyav nawmaf heu yawqghaq navnae lof, mirtsaq heu tsanr bae-euq guiqlanq saeqdzae taq-eu, aqdui ha khar nawq taef-ir-eu jircoq guiqlanq, ircuf tiqdeuq taef-aer khawf-awr nae myavduq puf-awr nae aqlaf dzuif-eu hawqni guiqlanq jaeq pyeuf mir-a arlawr. Guiqlanq-eu par tsanr nya laer heulof noeq lar mir-a arlawr. Za oe keuv ngae tiqdmr hawq lawr nar, heugar ngaq nae cawq-eu maqoe-euq deuq lawr, irkanr yufzar par nar maqyuf khawf ler nya laer aer-a. Heu hmq-anr bae gaqghof-awr nae-euq gardov yaf-euq tsawrhaq jir jawr mae. Aqnar aerkhawf ni heudeuq jir ni irkanr yufzar par nar maqyuf khawf ler nya laer, yufzar par maqpar-euq irkanr jawr ngae maqyuf khawf ler nya laer shaq-eu heu-aq za oe keuv ngae tiqdmr-aq, tiqjeq dawq of maqdov ni-euq yawqghaq navluf yuf khawf lef-awr nae, ngar jir tiq ghaq ma, bala naqli smr laf byan nar irkanr jawr-eu noeq lar de nar heugar nar, ngaq laf-anr bae deuq maqnoeq lar ni-euq haeq beugar mirnan shawqkeuvni heugar ngaqma armur bae arsaq saq-ir ghaq ngar le de. Yufkhar muiqler-euq baqda bar nae lawr. Guiqlanq huiqma arlawr teuqnov khof nar ngar nyiq ghaq sheuq-eu nae oe le. Aerkhawf kar nae yaf khof-eu arpyar nymr nae daqtaq-euq-aq, teuqnov khof nyiq ghaq sheuq-eu gar-euq nar mirtsa nyiq ghaq par lanqlar paq laer daeqhmq ma arlawr. Awq nar, aqma lor maf nae-euq ardanq baetaq-awr nae arzar shar taq-euq heu lawr. Aqma lor hawr nae-euq aqda lor nae janr taq-euq heu-aq, uqduq tanqnymr-aq nar tsov muiq taq nga. Uqduq tanqnymr taef-aer muiq-ar nae-euq tiq ghaq maqoe mawf arlawr, aqyawfmaf hawr pyav teu ardir har maqhaw sav naeq laf nya-eu ngeur lawnmr lawr. Teu nar ni haw sav naeq-aer teu nav ni muiq-ar nae nar awqtsaeq nyoer janr-eu teu jir ni-euq tiqnan smq byawr smr yaq teu, awqnyoer janr deuq jir guiqlanq huiq mir-a laer aer ma de. Kuir-eu laer mir-a de. Nar heugar sheuqghae saqlaqma burdzav-awr nawmaf heu yawqghaq navluf car nae tir yawqghaq navluf lawr. Dawq ngaeq ngaeq-eu tersar jir ni maqpar zmqdov nya pyeuf jir shaw maeq arlawr. Maqngeur nmr ngamaf par jawr taeq mawf-eu beu aerkhawf nawmaf-anr nyiq shaqzaq gaq nya ler. Jawr taeq mawf nyiq dui-eu beu haeq aerkhawf nyiq maqngaeq dov nya hawq laejae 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 laer heulof ngaeqnaeq laf-awr nae, tsawrmawq tiq ghaq nae zaqzaq tiq ghaq keuvni lawr garma maqcan nya deuq-anr sheuq can laer, maqyawf ler nya deuq-anr sheuq yawf-awr nae sanr taeq-aer can laer heulof bosav naeqlaf-eu nawmaf hawr pyav car nae tir yawqghaq navluf guiqlanq huiqma laer aer jeq pyeuf ma arlawr. Awq nar ngaq nae heugar oe-awr nae heu pov oe-euq guiqlanq za-eu lawr. Guiqlanq za-euq arlawq ngaq-euq aqtsu saqlaq lawr arganq-eu miqzaq gar jawr-a ler. Saqlaq lawr, saqlaq lawr arganq-eu miqzaq teu ngaq-euq aqtsu le de, saqlaq lawr arganq teu ngaq-euq aqyuif-eu zaq-a. Nar ngaq-euq aqyuif-eu zaq mirnae ngaq tsu mirnae gar guiqlanq shar shar lar ngar garnan-e. Garnan nar aqtsu-or laer naeq ngar ngaq-euq aqlaf lafma heu nar nya ler-eu tsu laer. Ardiq haq khoer ngae garhu lawr yawzaq law ngae zaqbawr darpav laer pav-awr nae, laer khaqlo beu beu-aer-euq tiqdeuq muiq ma lawr. Khoer heulof dur-a heu ngaq lafma heu heulof pyeuf khof ler ler-a lawr, heulof pyeuf khof ler ler heulof ghae aqcawq maqgaq ler-awq ngar gaqlar gaqlar lawr. Aqnar, aqngar aerkhawf ni guiqlanq sharnoeq ma tsu-or laer ngar hawq ni laer ngar shar hawq ni, ngar bae jagaq heu bi tsawv ir gar mawq-awr jawrgar ir gar taqbi keuv naeqlaf Miqyaer-or laer. Nawr shir-euq tsawrhaq byovdaef-ar nya gar ngar nar noeq taef nawr bi taqler nya mae ngar jan ma laer ngar daeqtaeq daeqtae-awr lof sharnoeq ma tsu-or laer tov aernaeq ma arlawq yawr. Aerkhawf ni ngaq-euq baoq nar teunav nar maqhuiq mirnae lawr. Nar ngaq tsu-eu ghaq nga laer nar, tsawrhaq yawzaq nga laer-aq, Miqyaer nae dawv-anr taq-euq baoq tiqbyan ni lmrboq ni anr nya laer siqlar nya ngaq-anr bae arlawq. Ngaq-anr toeqciv lar nae ngaq tsu nae guiqlanq sharnaeq laf-eu de haeq ngaq-euq aqlaf. Tiqjeq maqghae nar khar nar lar ngae lof daeqtaeq daeqtaeq shar muiq-awr laer maeq mae yawq arlawq. Aqyawf nae bi shar nar ngar daeqtaeq jir maqjawr maqnyaef-a siq de. Eqshar taq naeqlaf mir-a laer, aqnar maqngaeq ler nya nya laer dur ma, maqngaeq ler laer maqngaeq ler nya ma nya laer maqngaeq ler laer dur-aq. Miqyaer nae-euq lavsav naeqlaf-eu guiqlanq laqkhaq caer heu ngar taef-aer pi-aer nae ghofler nae tiqjeq paf yawf maqjav nya-ar yawqghaq navluf bi gaq laer lar dov le. Teunav nar ngaeq nya tmr nya nae dovlar-eu tsawrhaq jir maqngeur arlawq. Ngar beu aerlef-eu taf nar laer armyof lof-aer dur-eu tsawrhaq le lawr. Armyof beu heu bawq nae nar khoer bawq gaq gheu gaq gheu gaq gheu laer caev mae-awr, ngar heulof dur-eu tsawrhaq de yawduq duq-aer tiqjeq maqngaeq nya tiqjeq maqaer nya ma-or. Uqshoe arkhof arnan aer maeq-aq ngar maqaer-aq awr. Arkhof nar 60 khof khawvlar ma de, tsawrhaq khoerjeq mar shawrtser kaq ma le, tsawrmyanr nar pirleu laer kur-eu le haeq heu maqaer nya haeq arsaq nguf saqler ma. Ardanq bae hmq arsaq saq ma de haeq ghaq ma ma. Guiqlanq huiqma guiqlanq ma. Gar teu bae tiqpov jeq tawq lawr. Khoerjeq aqduimaf maqngaeq nya maqngeur nya laer yawqha navluf siqnya taef-a lawr. Hawr nae arcir cuiv aermawf nya, ghofler ngae sanqtif tif paq-aer maqya ghae paq-aer lawr. Aqsurghaq heupov hawr nae tsawrhaq gaq coq-eu mawrhaw baebae-euq pov le guiqlanq sharnaeq ngae. Sursurghaq, ok. Khoerjeq maqghov shaw nya-eu jeq khawf jav taef-a. Aerkhawf ni, aqyawf ha-anr tiq ghaq paq daeqcoq mirnae maqngeur-a. Hawr nae tiq narhaq siq de. Gaq coq-ir deuq teu-aq, iqbax anr dzaeq mirnae maqngeur-a. Hawr nae gaq coq-ir deuq teu-aq, Miqyaer jan dzaeq mirnae khawf maqngeur-a. Tov khawf ni Miqyaer gar mr-eu nawmaf, aqsurghaq ไฟ biduf haw-iq, miqdzaq nae bi cawr haw-eu tsawrhaq jawr ma laf. Yawshawr saflar-euq yawqgar mr ngae-awq ghawqmya pov, aqdui aqyawf miqdzaq-anr ya toeqciv gar aqdui mawrdo nae yawq aqyawf-anr caevtawf ghae-awr nae ghawqmya pov aqdui coq-ir ghaq naqnaq-ir laer khawf jav. Teumirnae taqghov shaw laeq de. Ghoer deuq-aq gaq coq mae laer nyir paq ka mirnae nga. Naef saqdaq lar-or taqpan nae, maqghov shaw nya artiv jawr ngeur nar, Aqda Miqyaer-awr ngaq-anr hawmawr-ir-euq teu maqghov shaw nya nya le. Nar ghawqmya ghaq maqlar dov peuq-eu paq, nymr ngar gaq coq-ir paq laer heulof-aer noeq mirnae, khoer-aq tiqjeq maqghae-a. Khoergar gaq coq-eu baqdanae tiqjeq paq, orjeq maqmuiq-eu jeq laer heulof maqngeur-a. Aerkhawf ni Miqyaer gar mr tiqjeq paq de ngeur mae laf. Hawr nae, aerma tiqghaq nae nar aqsurghaq gur-eu yamawr nar tsawqguv saef-ir nya sursurghaq. Guvlar mir-a laq. Heulof gur-eu guiqlanq shar ngae tov lof gur-eu heupov hawmawr baebae ma laer aqsurghaq jawr le. Teu jir ni tiqjeq paq ur mirnae nga, naef ur mirnae khoerjeq jeq mirnae laer heulof-aer maqdar. Aerkhawf ni Miqyaer aqyawf gar mr ngae, aqyawf garma aqyawf danr hawr nae tiqghaq tiqghaq maqdur ler-a. Maqcoq dzae-ir ghaq Miqyaer maqjan mirnae nga laer khawf maqngeur-a. Coq dzae-ir ghaq taef-aer tsaqtsov jeq jav dzaeq mirnae laer khawf maqngeur-a. Hawr nae guiqlanq sharnaeq-eu tsawrhaq lawr, marmar-aer nar, saqlaq saqma deuq guiqlanq sharnaeq khoer yawmuiq mae. Aqyawfmaf nae aqlaf bafdav gar nar, ghaenya lawnmr yawqha navluf kar taeq-awr yawf-awr nae saqlaq lof-aer jeq nae taef-aer aqlaf bi bafdav mawf-eu jeq mae. Arlawr guiqlanq bi shar laer. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq zaq aernar, tsawrmawf tiq ghaq, zaqyo nyir tiq ghaq, saqlaq lor maqlor, tiqpov nav byan maqbyan khawf-a ngir aqduimaf deuq lawr. Hawr nae iqnan nawr yawmuiq lawq maqsiq, nishawq nawr yawdoer lawq maqsiq. Aerkhawf ni nawr ngar Miqyaer nae bifnaeq baoq anr-a. Teumirnae aqdui pyeuf gar nae taef-aer maqir-a de, Miqyaer nawq-anr lafsawq bifnaeq nya, bifnaeq taq-eu heu jav ngeur nar, aqduimaf yawqghaq navluf-anr guiqlanq shar caw naeq-ir nya mae. Aqlaf bafdav-anr nae khawf sharnaeq nya, irkanr jawr-anr nae khawf sharnaeq nya. Teumirnae saqlaq lor deuq taef-aer baoq anr dzaeq laer maqngeur. Hawr nae aqdui Kalizaq sarsaq-aer kharngeur ngeur-eu Kalizaq aqdui khawf ni, Miqyaer aqyawf tiq ghaq-anr jan-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur Kali hageuf-eu taf nar, Yeqsur yawzaq Yeqsur yawhuiq laer maqbaw-a. Aqdui yawqghaq navluf guiqlanq sharnaeq ler nya mae. Teumirnae yawshaef aqjox-aer jan-awr nae byadanq baenaeq ler nmr aernar, guiqlanq shar caw naeq ler-awq, sarkir kamq ler-awq. Heugar lardov nae jamawf-eu garkawv jav ganq mae laer siqnya ma. Uqshoe nyiq peu aernar, aqkar ma-euq nyiq peu teu-aq arlawq. Maqngaeq jircoer-a hawr nae, kmq yawr-ir nmr teumyav taef-aer mqpar yageuf-eu jeq nga. Pirkawv-aq nanr gar yabi ja cif tiqnan yabi jav-a jeq nga. Dirda oe nae bi ja-eu lawr. Teumirnae, hawrjeq ga coq-eu laq, gur-eu laq, ngoer-eu laq, taqzanq ler. Hawrjeq Kalizaq armur tiqgar navnav heu garkawv maqpan jav-eu paq lawq. Aqdui-euq saqlaq khawfni heu garkawv maqpan jav-eu paq ghofler-awr nae saqlaq naeq-aer taqcae ler de. Nawr yamawr-eu jeq dzardziv dziv-awr guiqlanq shar-awr nae, nawr maqghovshaw nya-eu jeq jav ngeur nar, narhaq-awr nae, iqnan sarkaq aqkaq saqlaq deuq khawfni yawshawr saflar-eu garkawv tafler-awr nae maeq-eu jeq jav mae. Nar yawmuiq paq haw aqgeu deuq-anr nae lar-eu nga, aqjox-aer maeq nga, yaerbof naeq-aer tsaq nga laf. Nar aqduimaf saflar heu maqtser pav maqbi pav nya, yaerbof maqsiq nya ngeur nar, teumirnae uqsoe ghawqmya ghaq aer mir-a lawr, yaerbof dzawle-awq laer. Heu-aq tiqjeqpaq dzawdov, saqlaq lor mama lor pyeuflerni dzawdov gharduq maqnga. Aerkhawfni aqduimaf tser pav bi pav nyani dzawle-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae heugar heudawq-aq maqngaeq-a, maqbi ghofler mawf nya laer guvguv tsiqtsiq-aer yawqpov yawq maqpar oe ma, heupov lavguv mirnae caevbyov ghae nar maqpar geuf nya nga lawr. Teumirnae Miqyaer yawqghaq navluf-anr zmq nya-awr nae Miqyaer yawqghaq navluf-anr bae toeqciv mawf mae de. Ghawqmyanr ngaeqghae mya nga jeq hae, nawr bi aer ma-eu pov-a lawr. Tiqnav tiqngaeq narhaq jer. Arlawq. Yaqnar lor, duqtanq nae dawqcawq puq ma lawr. Ngar pov haw nae dalar mir-awr yawjuq juq mya lawr. Yawjuq juq mya laqkhaq caer mya mae bi-awq dov mya. Aqma lor-awr nae aqda lor khawfni guiqlanq huiqma lawr. Yaerdawq khawqnymr nymr baedov nae, aqduimaf aqkaqzaq gar oe-eu aqyawf yaerbof yaerdawq ya narhaq le mae lawr. Miqyaer yaerbof yaerdawq heu ya narhaq ha, ha narhaq-eu ghaq, yawqha nuima gar nuir gar nuir-aer, yawjir lafkhoer khawfni muiqdav gar yamawr nmr mae lawr. Aqduimaf aqkaqzaq lawr. Teumirnae laqkhaq caer mya. Gardeuv ya oe-euq bartiq tiqsmr nae iqnan kivni, gar yajawr nae sheuqghae gar Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf garkawv guiqlanq huiqma-awr, noeqshaq gar nae ngoer maqngeur de laqkhaq caer mya ngoer mya. Ngar gardeuv oe nae zaza-euq nar ngaq-euq ghaq zalar-eu nar, saqlaqma miqghanr haw nae khawf ghaq zalar mya lawr. Aqjeq nga nar aqyawf aqduimaf-euq aqkaq tsawrjeuq tsawrca maqngeur ya, aqcawq tsawrjeuq tsawrca khawfni aqyawf aqkar dawq dzaw taq yawawq maqngar lawr. Aqduimaf aqkaqzaq heu aqcawq dawq dzaw-aer hawsher. Arnavni saqmq siq-a lawr tiqdawq leu noeqtaq-aer nae ngaeq nya lar aer-aq, nar teu-anr dzaeq noeqtaq-aer nae hawq dzaq ma laer taef-aer shar dzaq-ir taef maqngar lawr. Aqyawf heu sher aqgeu jeq leu aqkaq dawq-awr nae aqyawfmaf aqdui ha-euq guiqlanq dawq aqdui ha bae maeqnaeq laf leu, arnavni-eu aqyawf arnavni laejae nae maeqnaeq laf-eu nga laer ngaq-anr khoer hmq saqlaqma miqghanr khawfni ghaq zalar-eu nya lawr. Aqyawf nae janrnaeq laf-euq gar lawr. Khoermirnae aqyawf nae maeq-eu khoer-aq, ngaq-anr bae nae yawr-aer ghaq zalar nae ngar dzirni aqyawf ngeur sanq-aer tiqpav taef-aer khawf mrnya nmr laer khawf noeqlar mya lawr. Ngar nar, heugar deuq yaerbof khawf dzawle maqde, yaerbof khawf dzawle ngaq laer aerkhawfni aqnymr kir-aq, yaerbof khawf maqgui nya nya-awr khoermirnae, yaerbof khawf bigui nya lar nae, ngar khawfni saqlaqma miqghanr ngeur sanq-aer tov arciv tiqpav taef-aer khawf le nya nmr laer tov noeq nae khawfni, ghaq haergeuf jeq pyeuf ma lawr. Nar aqyawf nae maeq gar yaciq yacu cu garkawv khawfni ghaq yawr yalar mya. Aqyawf nar, aqma tiq ghaq pyeuf-eu nae aqkaq dawq dzaw laejae ngeur sanq-aer, aqzaq-anr khawfni yaciq yacu cu garkawv ni aqyawf khawf laejae gar yamawr-eu nga-awr khoermirnae, ngar khawf zaq ghaq yawr ghaq lar zalar mya lawr. Aqyawf nae aer-eu khoer-aq, ngeurmae aqduimaf aqma deuq-aq ghawqmya pov nuima davlar nae paelar ngae-aq, tersar tiqpov taef-aer gur ngae aqyawf tir ngae aqduimaf jir gur naq nya mae. Aerkhawf huiqlar manrlar nar, aqduimaf nae gur gar maqnaq ler ya lawr. Teumirnae aqduimaf aqma yawqghaq nav-aer ma hawkhof ghae-aer nae yawqha mawrdo yawqha sharsawr lef ngae, aqduimaf yaciq yacu cu paw aqjox yacu nya laer nuima heu aqjox ya lavsav nae yamr yashar dav nya laer jir ni, aqduimaf yawqhar yawqha khawf sharnoeq geuf-ir ma lawr. Heugar deuq za oe ha, tur nae yawshaef bya-euq aer-eu ha lawr. Aqcawq yawf-anr maqbya-aer nya nga laer-aq, aqduimaf-euq zawq-awr nae jawqmaeq jawqter ter nae byadov ler ma lawr. Aqduimaf aqcawq-eu nymrsanr baenae arpyar maqdaq ni, yawqha yawf lafkhoer baenae aqjox-aer yawshaef bidov-aer paq nga laer aqduimaf heugar aqma har oe-euq deuq lawr. Heulof-euq yawqha-euq zawq jir lafkhoer heulof yawshaef byanaeq ler ma lawr. Zaqdeuq-anr maqaer, yawqha-euq zawq jir lafkhoer maqaer lawr. Nuinuiq nuiyu mr-anr taqnya taqnya-aer heulof-euq yamr yashar davlef nyani heugar oe nae dzawgeuf-eu heu lawr. Heugar oe nae dzawgeuf-eu heu aqduimaf irkanr ghofler nae arpyar daqler nae-euq mrhaw ler ma laer yawqha navluf kurcawq-awr nae ghaq bif jeq pyeuf ma lawr. Ngar nar maqngaeq nya mir-aer maqngaeq-a nya heumya taef-aer-euq aryamq yawnymr nymr yur nae mya taef-aer ghaq ma de. Guiqlanq ma, guiqlanq ma lawr. Ngaq maeqnan tiqpov aer caw shaer lawq. Guiqlanq dawq maqmaeq nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngar khawf maeq nya ma. Ngaq-euq sarkir heu ma. Guiqlanq dawq. Aerma gawqjawq ghawqmya jawq jav de hawr nae, nawr mae gawqjawq khoerjawq-eu yawshaef teumirnae aqdui sarkir par kamq ler siq arlawr. Ok, nawq-anr bae aryamq bifnaeq ma mae, armyar laf byan ngaq ur, ngaq tser byanlar dzeur nga de. Tiqpeu maqngeur nar maqngaeq dzer aqyawf nar lawr, armyar dzaeqlar siq saqlaqma-awq. Smrmuiq dzaeqlar-aq laq. Ngaq ghaq kawrmar lar dav-awq mae, tiqpov taef-aer yawqcaev lar-awq, ngaq nae bi yawqcawq lar ma lawr, tiqpov tav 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 tav-aer ngaeq jir le aqkar nmr ba. Saqlaqma ceuv. Ok, aqkar bi aer ma, bi aer ma. Ngaq tsawrmyanr nar-awq laer kur ma arlawq, caer muiq ma ma arlawq. Nar nawq-anr aqgeu jeq Miqyaer toeqciv naeqlaf nya gar oe-eu. Ngaq-euq aqlaf laf buibuiv heu taqler nya arlawq. Saqlaqma ceuv nae mirnan guiqlanq heugar bi sar naeqlar nya, ngaq laf buibuiv heu taqler-aq arlawq. Ngar laqkhaq caer mir-a arlawq. Ngar gar oe nae nyiq khof ma de, aqma yawbui bui gar oe-eu nyiq khof. Laqkhaq caer mir-a. Arlawq, maqoe baebae ngae-aq, aqdirmaf heu irkanr aqyawf janr nae byaerdzae yaf-aer oe-eu laer noeq mir-a. Heugar ya oedov nya laer-aq, oemawf-eu nuima anr-eu, oemawf-eu nuima anr-a de. Yaq oe oe oe-euq, nawr ngamaf pu jawr tsawrhaq aer mae, nawr yaq oe-awr ir nar laer, nawr saqnya ma laq aernar, ngar saqnya ma aernaeq. Ngar-aq, heugar maeq-eu maqya narhaq jir-awq nyi nuikhanr shir ma laer lawr. Aqma deuq heumyav jawr mirnae ngaq-anr laqkhaq caer lar nya arlawq. Yawshaef bya-eu yaqmiq aer mirnae-euq, aqdirmaf heu mirnae-euq oe-awq laer kurcawq nyi maqoe naeqlaf le nga. Nar-aq, ngaqbawr-awq nyi nymq-mr pov nya lar mirnae lawr, aqyawf Jarlif jawrle tiqkhof byan-anr maeq-awr. Hawr ngae aqjir bafdawr mirnae yaq-awq maqbyaerdzae peuq-a-awr. Yaq-anr maqbosav nya mirnae lawr, aqma maqbaw de. Aqma maqbaw. Nar nymq-mr pov-aq, aqyawf Jarlif jawrle nya ir-awq laer taelar mae, ngar ir nae dzawgeuf ir-awq laer aerlar mae, aqcawq aqyuif-aer nga laer. Irnan oe-aq, ngar Jarlif jawr mawf-eu nyi maqpar ghae nya mae arlawq. Ngar ghaq dzaeqnan yajawr yaf nga-awr. Khaqdzer yaq ghaq ter yabi ir nga-awr. Tiqnan yaq huiqlar jir nae yaq ghaelar jir nae yajawr le taef-a-awr. Heumyav taef ma de. Guiqlanq ma arlawq, yawnyaf nga yawnyaf nga. Or yawkawr nga haeqkawr ma. Tiqghaq tiqghaq tiqpeu tiqpeu dawr taef nga arlawq. Khoerdeuq maqnae yurjir nga ngaq nae maqngeur arlawq. Tiqpav yashar khof nga lawr. Dawqcawq puq ma de, yawqghaq navluf Miqyaer jawrgar nae oe-euq nuisar ya-eu guiqlanq yawdzawr yawqghaq nav khoertav keuvle luf-ur. Ngar nga laer nar artaf laer kur ma arlawq, tsawrmyanr nar lawr, ghoeq maer guq aerkhawf ni ngar arjawr aqkaq-anr bae danqdzaq ir ma arlawq. Ngar nga laer ngeur nar, irbar lawrmur ganqkaq paw nanrhawr aqkaq-anr jawr nae arlawq, heugar taq-eu meuq-anr saqyaer bawdae aqkaq laer aer gar oekeuv taq-anr nae jawrluf-eu jeq pyeuf-eu ma arlawq. Ngar sarkir kamq mawf-eu jeq aqjeq nga laer ngeur nar, ngaq paeq yawf nymrjir-anr aqyawf Miqyaer nae mrnaeq laf-euq sarkir arlawq, aqjox ghae nga laer, aqjox ghae nae aqjox-aer shaqyanq aqjox yamr nae aqjox-aer haeqnymr yadaef yajawr heu aqjox yadaef yajawr nga laer, nuima yawsar sar laer yajawr nga laer sarkir kamq mawf nya arlawq. Ngaq yawf nymrjir nga nar, ngar nga nar khoerbav jawr ngae pucoer paqya bav geuf nae jawr de. Aerkhawf ni ngar bala arpoeq dzaqdzaq-anr jawr nae hawq maqdzaq lof-a. Tiqnan tiqnan bala maqjir lar mae sar pyur khoer jir lar mae. Aerkhawf ni Miqyaer laeqhmq lavsav-eu tiqnan keuvlar ngae-aq, aqyawf nan yawq pov nae aqyawf nan yawq dzaqdaev-eu guiqlanq yawdzanr khoer bifnaeq laf mae arlawq. Nar, khoerngae nganyaf nyiq ngar heugar oecaev ngae lawrjur piqtaeq taq arlawq, gu bifjav baqda bar nae lawrjur piqtaeq-aer nae, lawrjur maqpan taq siq. Aerkhawf ni garjawr pawnae oe nae oekeuv ma arlawq. Oe ngae tiqjawr ngar nar bala nyiq siq oe huq de. Nar ngaq khaqdzer-aq nga laer ngeur nar, aqyawf nar nyiq siq janrnanq yaf-awr nae, yaq nga laer nar tiqkhof bi janrnanq yaf-awr nae sheuqka lef jir lef arlawq. Arnan yawqkhof yawq 23 ngae hawr sheuqka lef jir lef arlawq. 2022-anr gar oe ngae tiqjawr ngaq khaqdzer-aq jawrsar maqdov pyeuflar-aq. 2022, 12 siq khoer jir nar aqyawf tiqsiq siq anr ler nar 2023-anr jawrsar maqdov ni pyeuflar nar, aqyawf yaghaq cawv ir nar taqler mae. Dov khawf ni parpyaq lar laer ghae arlawq. Tov ghae mirnae, ngar mrmyawq mr jir ya mr mae, nyiq ghaq taef-aer jawr mirnae lawr, irkanr ngaq-anr nae hawqpar jawr laer ghae mirnae, mrmyawq ya mr mirnae, mrmyawq mr ir lef hawqdzaq de laer aer nae hawq beuq taq yaf nar lawr. Uqlar ngae hawq maqdzaq taq nar aqjox ghae nya aernar, tiqjeq jir dawq maqngaeq mirnae mq laer taef aer-a le, mq laer taef aernar, ngaq-anr jir sharnoeq maqdov pyeuf-aer mya dawq jir armyav ngaeq ghawq ni maqngaeq khof lar nga laer lawr. Nar ngaq da bae, ngaq da-awr ngaqma jeqdmr bae jawr mirnae lawr, aqyawf-anr bae tov naeq nar, lobaf ir-awq laer la. Lobaf ir-awr khawf tiqjawr maqyuf haw mirnae pyur ghawqmyani jir paq laer tov noeq lar mya arlawq, nuima lafkhoer lawr. Nar-aq, aerkhawf ni nganyaf nyiq ghaq nga nar bafdae nar khoerngae banae baf paeq kar-eu teudeuq dae taq-iq lawr, teudeuq dae taq mirnae aqyawf narlar gawrlar nar, aqyawf nuima nargawr pyeuflar. Nar aqjox-aer lavsav muiq guiqlanq. Nuima nargawr pyeuflar khoer aqjox nga nar, aqdui ha mawrdo lafkhoer siq cav siq cav ma nyiq cav jav-eu khoergawr tsof tsmr taq-euq khoer mrmyawq khoer maqpar muiq-eu pyeuf-ir nga laer aer-a. Maqpar muiq-eu pyeuf-ir nga laer aernar, aqjox yajanr maqsiq khoer lavsav nar, pyur heumyav-eu myav jir nga, pyur smq sae jir nga laer aer-a, pyur smq sae sharnoeq maqdov-a. Smq muir khawf sharnoeq maqdov-a. Aerkhawf smq her nmr sharnoeq dov ma, ngar ghaq manr manr-anr taq mirnae lawr. Nar khoer lafkhoer aqjox janr nga nar, Miqyaer gar mrnaeq laf mae lawr. Nganyaf nyiq ghaq nar, baf nar maersaq-anr dae mirnae maersaq-anr le le-aer jav ghaq cawv le laer lawr. Heulof-aer ya lavsav mae, lavsav lafkhoer aryamq keuvlar nyiq pov tiqpov le ngae guiqlanq shar maq-ar lawr, Miqyaer bae aqjox shar nga laer nar, Miqyaer-or, nawq nae gaq-eu nawr gaq-eu yaqyo ngeur nar, aqyawf-anr daefzir lawrgawv nae bibuq-ir naeqlaf laer lawr. Heulof shar ma de. Nar Miqyaer aertaq-awr lawr, nawmaf-euq myavbir tiqjav-anr keuvni aqyawf mawrnya ma laer lawr. Khoer hmq-anr bae Miqyaer ngar jan nae shar-eu mirnae mrnaeq laf nga laer lawr. Sarkir kaqma. Teumirnae aqyawf khoer yapaef-aer nae ya lavsav-awr nae iqnan nar sarlaevni jawrluf mae aer lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sardar khawfni tiqbaf maqjir-a dae 40 baf jir taef-a. Nar aryamq khawfni maqkeuvlar misav aqcawq paef-eu aqcawq kuir ghawqmya jav gar bae aqyawf ha nae aryamq yur nae heulof-aer lavsav naeqlaf mae aer lawr. Nar heu maqkeuvlar misav aqyawf ngar sardar ngaq par maqngeur nar maqur ngaq laf-anr bae lawr. Nishawq nan khoer yar yayuf-ir nar ngar sardar ngaq par ur taef-a. Nar sardar khoer ngar taflar-ir nae ghawqnymr yeur dzaq nar, oeqpar ngaq yar maqngeur nar maqpar ur mae. Nar uqlar nar sardar pawq bae khoer gabyov-a le. Gabyov nar ngar sharnoeq maqpar dov shaw. Ngar ghoer yar yuf nar, aqjeq jav ghaq lavsav-eu maqjir khawfni ngar dzaqpoeq dawrpoeq jir mae laer lawr. Ngar nuima lafkhoer heulof noeq lar. Aerkhawfni ngar jir ngoer ma noeqshaq mirnae lawr. Heulof pyeuf baebae lar ngae noeqshaq mir-a aqsur ghaq khawfni aerkhawfni aqlawq lawq laer Miqyaer nuima lavsav naeqlaf nar aqdui-aq nuima sarlar mir-a laer heulof siqnya ma lawr. Sardar khoer gabyov nar khoergawr tiqghaq nae yurkhof ngaq mrmyawq anq-eu lawr, jirpaq jirpaev anq-eu gawr taflaf bae lawr, jirpaq jirpaev anq-eu khoerghaq aqmeu tiqghaq nae yurkhof nae aqyawf sardar pawq bae omawr def le laer bof myanq taq jeq ngar nartaq sanqbof jir maqsiq nya, aqkaq sanqbof maqngeur nar maqsiq nya lawr ma bof laer lawr. Khoernar aqyawf ha yurkhof le-awq laer aer mir yurkhof ir maqde laer, heu nga laer ngeur nar Miqyaer nae sheuqghae lafkhoer aer lawr. Ngaq jir aqnar aqyawf nar aqjeq khawfni dzaqdzaq heulof ghae mae, heulof ghae lafkhoer aqyawf muiqlar shawrlar-euq mae lawr. Aqyawf baqdanae-awq ngeur, ngaq baqdanae-awq ngeur, heulof ghae nae nuima maqsar maqsar oedov nar ngaq nyir nar jeq-a, aqbur dov laer da nawr, aqjeq laer noeqtaq nae can de laer narhaq lar nar, ngar laer Miqyaer nae sheuqmaeq lof-aer Miqyaer arpan maeqlaf lof-aer can ma laer khoerdawq aernaeq taef ma lawr, yawr bae lawr. Hawni yawqjeq navluf guiqlanq pyeuf mya laer aqdui ha tiqghaq tirghaq lawr ghaq bif-eu jeq pyeuf ma. Nar nymr nga nar ghaq yalar aqma ma jawrghaq yalar nga laer nar, tov-awr nae yawshaef bya-awq laer aer-eu tov lawr. Ngaq nuima lafkhoer tov lof-aer kavmyaq nae beuv lof-aer beuv-anr laf nga. Aqcawq heugar fer bae yurdav taq-euq mawr nar, ngar armaf aqma armaf ir ma laer lawr. Noeqtaq taef-a. Aerkhawfni uqdzan teu hmq mawr nar ngaq nuima lafkhoer noeqtsaev lar nya. Aqda lof-aer lof-aer noeqtaq-awr nae noeqtsaev luf mae laer aer-eu, khoerdawq khoerdawq-anr lawr ngaq nuima lafkhoer anrlar mirnae noeqtsaev nae heugar aqma armaf-anr oekeuv taq-euq jeq pyeuf-eu ma-aer lawr. Teumirnae aqdui ha yawqghaq yawqnavluf lawr Miqyaer maqsiq nya khawf ngae siqnya larni, Miqyaer siqnya dawq siqduq lar nyani, dzan yif lar nyani, aqdui ha tiqghaq tirghaq ghaq bif-awr nae Miqyaer-anr tiqghaq tirghaq yawshaef byanaeq-eu jeq loq mae laer lawr. Heu hmq nar, ngaq daefzir gharduq nar marmar dirni yawshaef pyeuf mir-a laer heulof-aer jan-eu ma-aer lawr. Yawqghaq navluf guiqlanq huiqma de laer aermawf nar, aqjeq mirnae nar gar saqlaq luf nae cartaq-euq dawqcar tiqbymr jav. Mirtsaq khoertav jawrluf tsawrhaqzaq jawryar maqjav ghawqmya shaq-eu jawr mae laer aerkhawfni Miqyaer nawq-anr jawrduq jawryar biflaf gar sharnoeq-awq laer lawr. Nar mirtsaq khoertav nargawr deuq ghawqmya jawr mae aerkhawfni nawq-anr shirgar maqbi keuv-eu Miqyaer guiqlanq-anr nawr jaceuq-awq laer lawr. Heulof-aer laf mae. Teumirnae saqyaer bofdaef kaq khawfni ngaq ha jawrduq jawryar biflaf nae bijawr naeqlaf mae aer lawr. Guiqlanq huiqma de nae. Nar dawqcar tiqhmq tiqtsaev taef-aer car nae arsaq saq ma. Aqjeq ngar nar aqdui ha saqyan mirtsaq ircuf irluf yawqpov yawq ma hawjeq tiqdeuq caev ka jir nga aryamq maqpar jav mirnae arlawr, teumirnae maqpar geuf nya nga de. Guiqlanq ma de ขอโทษจริงๆ โอเค จับเวลา haeq kawrkawr ardeuv. Aqjeq khoer nawq aqjeq muiq nya. Ngar laq, ngar nga laer ngeur nar, tsawrmyanr nar miqdawr laer kur de, ardeuq arca nar arjawr laer. Khoernar ngar loq-eu tiqjeq nga laer ngeur nar, iqnan nga laer ngeur nar arlawq. Heugar heu tsanr yaerdawq khawqnymr heu hmq-anr oe ur-euq nga laer ngeur nar, laqkhaq yawdui ma-aer caer nya laer, nawmaf jir ngar lof-aer caer paq lawr, yawqghaq navluf caer mir-a lor. Caer mir-a de, arlawq guiqlanq huiqma, arlawq heu-aq heumyav taef ma le. Khoernar, ngar nga laer ngeur nar, Parmar meuq-anr jawr-eu tiq ghaq ma arlawq, parmar meuq-anr jawr ngar tiq ghaq taef mirnae, nawmaf jawrgar oekeuv-anr nae-euq aqda saqlaq lor, zaqdeuq-anr khawfni Jarlif jawrmawf-eu, Jarlif jawrmawf-eu zaqdeuq-anr khawfni hageuf ma de laer TV lafkhoer khawf dov, muiqtuiq khawf dov mae arlawq. Heulof dov nae mawr-euq bardar bar nae, yaerdawq khawqnymr-anr oe-awr nae ngaqli tiq ghaq nawmaf nae yabi jawrle nga laer. Teukawv nar tiqpov par ja taef-a lawq. Nar heukawv aer ma heukawv nawmaf-anr aergaq naeq-eu jeq geuf-eu mar nae, nawmaf nae bisiq bigaq mawf-eu jeq mya nae bur-or, bur saqlaq ma-or. Khoernar arlawq-eq, ngaqli tiq ghaq gar yabi jawrle jeq nga, aqda saqlaq lor maqnaeq, aqma lo maqnaeq, nawmaf saqlaq saqma deuq naeq laer, khoer hmq caf gaq jawr gaq-eu jeq sarkir kamq lar taef ma de. Guiqlanq huiqma. Saqlaq ma bur dzav nae bawqjir nga, tiqpav pav ghofler nga, aqduimaf danzar yageuf nga heugar nae nar lar-or nar tiq ghaq taqpar candov ghae de arlawq. Nawr tsawrmyanr dzaeq-aer kur-eu aqgeujeq yawmuiq nya. Saqlaq saqma, aqma naersir, aqcav tseuv, aqda saqlaq lormaf, dawqcawq puq ma, aqduq tanq ma arlawq. Ngaq tsawrmyanr nar armiq maqyeuv laer kur ma. Ngar nar tirbuf yar aqkaq nae oe ma. Ngar heugar ya ciq-anr le-euq nar, kurtof ya ciq-anr le-euq nar, Miqyaer guiqlanq baqda Yeqsur baqda Jarlif jawrle jir ni tiqkhof byanlar ma. Nar, ngar heugar Jarlif jawrlar-euq, Jarlif jawrle-euq, heugar tiqpov maqlar dav haw-a siq. Aqma yawbui bae kawrkawr ma-ir or-aer ma-iq-awq. Aqma naersir hawr nae aqcav tseuv nae, aqcav tseuv nae mircif heugar bae, aqyawf laer uir uir-a laer uir uir-a laer dawq byav byav dawq lawq lawq khoer ngaq bae ghaq yawf yalar mr nya. แม่เล่นตลกนี่เขาได้รับกำลังใจมากเลยนะคะ แม่เจิม Ngar nuima laqkhaq caer nya ngaq bae lawr. Nar aqma naersir khawfni yaqciq yaqcur mr-eu pawpav nae ghaq bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqmya. Ngar nar ngaq-euq yaq smr ghaq laer, aqnyir smr ghaq laer cur nae jawr-ir haqjir haqjir maqbaw. Ngar tiq ghaq taef cur nae saqloq ma. Nar aqyuif nyiq ghaq ngar nar hawqpar bae bijawr-ir taq-ir. Aqma naersir khawfni aqyawf khawfni yaq cur paw nae tafler nae ghaq bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqmya laer aerkhof naeq-eu jeq bif ma de. Pirkawv-ir cawba lar ngaq lawr guiqlanq ma. Ok. Tiqjeq maqngaeq nya nya, aerkhawf arciv civ ngaeq-a ngaq tsawrmyanr-aq, ngaq da nae myanrnaeq tsawrmyanr nar burner laer kur-a, aerkhawf aqcawq ngaq-anr miqner laer taef kur-a de. Miqner aqcawq arjawr tsawrjeuq le. Oe nae nan pyaq pyaq oe-eu kar oe keuv nae pyaq khawf bi taqler nae khoernav maqtser. Ngaq nae mrlaeq sharca jeq ngaq nae dzaqlaeq dawrca baqdanae ngar mqmaq nar nar shaqlof oe khof bya ma. Gawqyawf laer maqyawf dov nya. Kar nae luvlor taq. Mirnan uqshaw saqlaq ma yawqghaq nav-awr guiqlanq huiqma arlawq. Aqgeu ghaq nae sharnaeq maqsharnaeq ba. Ngar yawqghaq nav Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr mae laer jan mirnae yawqghaq nav-awr nae sharnaeq hawq baoq anr mir-a. Yawqghaq nav-awr nae maeq-awq ghaq yalar mir-a. Aerkhawf ngaq nar ภาษาไทย nae ngaeq nar arciv เข้าใจ dzaeq nya ngar. Heugar deuq bae jawr aqkaq ma taef mirnae aqgeu jeq tiqjeq paq muiq nya nawq bae. Ngaq nar yaqcu teu laer geujeq maqnga ngar tiq hmq taef-aer aer ma de. Ngaq mirnan kharjawr nae-aer nae ngaq mawrdo mqmaq nar nar shaq naeq-aer nae lawqka ni dov-ir nae saqlaq ma deuq nae ghaq guiqlanq sharnaeq baqdanae laer ngar jan baqdanae ni ngeur ngar lawr lawq. Taqler jir nya lawqka mir-a. Dovka ni yawf-awr nae laer can nya-ar nya de. Taqler jir mya iqnan taf nar ngar tiqjeq nargawr maqpar ya nar mae laer ngar jan ma oeq khof bya ma de maqmr dzaq nya ni shaq-eu guiqlanq. Ngaq tsawrmyanr nar miqcur laer kur ma lawq. 65 khof byan ba le ngar 65 khof byan lawq. Ngaq kuir-eu heugar lar ngae haeq laer guqtiq tiq-eu maqcan nya ler lor can gur gur za taev ler. Nar heugar lar nar tavlaer taqler nya de arlawq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngar ghawqmya khof kov lar ma heugar lar lar can nmr de. Da Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ghaq ma mya nar de. Yawnya bya yawnya bya. Armyav peu bifnaeq saq ma. Tiqpeu taef-a tiqpeu taef-a of ir jir mae cawq. Tiqpeu taef. Dawqcawq puq ma daef-a lawr. Ngaq tsawrmyanr nar miqsaq maqyeu laer kurle lawr-eq. Ngar sarkir pyeuflar-eu taf nar nar-aq, ngaq-anr bae pyeuflar nae ngaq-anr bae Miqyaer ngaq-anr bae ghaq bif-ar nae ghaq anrlar jeq. Sarkir kamq ma daef-a lawr. Khoernar mirnuiv khof ngar yawduir ma-aer noeqshaq tiqjeq pyeuflar mae lawr. Aerkhawf ni tsuif nuikhof lafkhoer aernar lawr-eq. Ngar heugar aqma armaf-anr bae-euq maeqbawq bawq ngae oe her. Ngaq-anr bae saqlaq ma kawv-aer garma can-eu gar yawduir ma yale nya le. Arnavni yaler nya. Ngar-eq, aqyawf garma tsawr khoer ngaq har duq yawshaef bya nya. Nar teumirnae ngar yamr, yawqdanq-anr taef-aer ngaq yamr haeq-aer taef ngar tov jawr jeq maqtsaq nya laer noeq nya nga lawr-iq. Ngar ya tsawq tur lar nya laer lawr. Teumirnae ngar tiqghaq tiqghaq lo ma laer, tiqghaq maqir khawf ngar ir ma, tiqghaq maqmr khawf aqnyir ngar mr ma laer lawr. Aqyawf nae aernaeq khoer ngar lo ma de lawr. Teumirnae ngaq har duq nar aqyawf nae garma can khoer arsiq pyeuf nya. Teumirnae yawduima maqngeur, aqyawf nae har ir ngae lawr, har ir ngae aqyawf nae garma can gar khoer ngaq har duq arsiq siqle dav nya. Teumirnae ngar aqyawf bae guiqlanq huiqma saqlaqma-awr de laer guiqlanq shar caw naeq laf, aqyawf ngaq nae cawq khawf caw naeq-a mae. Teumirnae uqshawq paw khawf Jarlif aqyawf nae yagui lar nae aqyawf nae gheu-anr naeq laf khoer ngaq-anr guiqlanq huiqdui dui mya guiqlanq pyeuf nya. Teubaqda nae nuinanq nuiyu anrlar taq nae, ngaq-aer aqcawq maqir khawf ngar ir ma laer noeqtaq-awr ngamaf saqma cir deuq jir ni oe caw naeq laf mae de arlawr. Ngaq ha saqlaqma maqoe nya nga laer, aqzaq yawzaq mir maqoe nya nga laer, ngaq ha Kalizaq armur sheuq-eu nae oe lof-aer, oe caw naeq laf-eu lof-aer, haeq laer noeq nya nga irkanr le nar aqjox-aer dzanr nga laer lawr. Aqcawq ngar yawqha ha nuima huiq jeq maqjav ni, ngaq Kalizaq armur khoer saqpir tanq nar saqpir tanq ir ma. Aernae ghawqpaf tseuv nar ghawqpaf tseuv caw ir ma laer ghae nae, ngaq teulof mr taf nar ngaq Kalizaq armur khoer lof-aer yir mr lawr, uir-eu jeq dovlar nga laer nar ngar aqyawfmaf yawtawv-aer naeq bar tov dzanr ler ma, aqdui pyaq yuf baef kawr kof-a laer lawr. Guiqlanq huiqma de lawr, myav taef-aer sarkir pyeuf ma. Yawnya nga yawnya. Tiqnav tiqjeq haeq baqdeuq haw dzer de. Yawqghaq nar dawqcawq puq ma lawr. Ngar Jarlif jawr tsawrhaq laer myavtawv taq ma, tsawrmyanr maqaer-awq jeq maqnga lawr, tsawrhaq tiqdov jir nga. Ngar tsawrmyanr nar beu laer kur ma de ni. Aer-awq ni ngar heupov nar circuiv taer ngaeq nae arsaq saq ma. Ngar 7 nuikhof, 7 nuikhof cof ma-aer-awq Jarlif jawr laer myavtawv taq nga laer-aq. Ngar nymr hawr nae-euq dzawgeuf ngaq daefzir heugar oe-anr nae Jarlif dzawler nae parlar-euq laer aer nya ma, dawq ngaeq ngaeq-eu jeq maqaer lawr. Aqcawq-awr shaqgaq nya-eu jeq maqaer, ngaq heulof heulof ghae-eu Aqda Miqyaer nae ngaq-euq daefzir bae heulof gar mrle naeqlaf-eu heu narkhanr yawshir nya laer tsafgaq jeq pyeuf ma lawr. Aqma naesir-awq ni, khoerngae aqma naesir mae nuiawq maqhaw cawq peuq nya nga, nymr nar haw cawq peuq lar ma. Guiqlanq huiqma lawr. Teumirnae gar yawshuif oe deuq yaqhmq myavni yamawr gar hawr-aer-euq uqshoe laer ghof hawr ngae naqkhaq yawcaer lar nya, aqcawq sarkir kamq gar narhaq ngae lawr. Yawqghaq navnav laqkhaq caer nga laer teu zaqmawr nae caevdov jir mirnae awqcawv cawv ghae nya, aqkaq dawq ngaeq gar hawq maqnarhaq ni caevdov mir-aer lawr. Aqcawq dawq ngaeq gar nar jaqyur par narhaq paq nga lawr. Teumirnae sarkir kamq gar bi narhaq mawf nya ngar. Lor nae tawq-aer oe-eu maqngeur, ngaq nmr tiq ghaq maeqboeq pawnae yawqpu yawr jawrgar kurlef-eu haeq gar jawr nga haeq. Ngar tiq ghaq kurdov nya taef-a. Aqjeq muiq nya laq? Ngar laqkhaq caer nya yawshuif oe lanq gar haw-aer lawr. Tiqjawr maqoe haw yawshuif yawshuif taef-aer oe lanq gar haw-aer Miqyaer aqkaq yar sheuqghae nga laer haw laqkhaq caer nya nga lawr. Ngar laq heugar oe-euq laq? Ngar-aq ur maqaer jircoer nya, ngar ngaeq nar ghawqmya jav le ngar saqlaqma-anr. Arsaq saq ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Tov mae, heumyav taef-aer dzaeqlar khawf yawshaef bya nya mae arlawq. Khoerdeuq hawq maeq maeq mir maqsiq lo oekeuv mirnae, taeq mirnae jeq nga pirkawv-aer bae aryamq bikhof naeq ma lawr. Yawqghaq navluf arsaq jawrsaq naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma laer nae mawfnya lawr. Gaqlar mya laq? Ngar jawrsar dov ma de. Ngar jawrsar dov ma-aer-awq kuqbyan-a cuiv shur nya lawr. Nar jir maqnar nya de. Nar hawq maqbi dzaq-a siq khoerdeuq-a lafawf lof-ir-aq. Aqduimaf laer tiqkawv lof bidzaq ma, maqbi dzaq-aer naeq le. Nar iqnymr mae nae aqduimaf-anr guiqlanq huiqma laer nae mawfnya. Aqduimaf yawqghaq navluf de yawbui heudov lar nyiq gharduq mr-eu shar-eu deuq hawr nae tiqkawv lof ya oe-euq guiqlanq huiqmya nar, nawmaf ngar ngaeq of lar taef-a lawr. เข้าใจใช่ไหมคะ? Ngar yawr yawr-a khaq lawr. Ngamaf nymr Miqyaer ghoe mr zaqmiq deuq gar mrluf-eu heu aqcuir cuiv naqli tiqpeu gui-aer ghaq nyiq aryaq zmq-awr nae aernaeq mawfnya lawr. Ngamaf aqma deuq Miqyaer ghoe mr zaqmiq deuq tiqkhof-anr yawbui heulof bui ma ma tiqpov jav ma. Aerkhawf aqyawf coer-anr aqyawf bui-eu jir javle siq. Maeqjar coer-anr tiqpov, meuq coer-anr tiqpov, nar baq maeqsoq coer-anr tiqpov laer bui-eu javle. Nar teumirnae aqduimaf cantae nar siqnya mae, aqgeu ngae yamr aqgeu gar bui-eu laer lawr laq. Teumirnae tsuif nuikhof hawni haeqbar maeqjar coer-anr nar aqyawf kaq-anr mae bui ler ma. Aqyawf kaq-anr aqyawf puq-eu mae bui bui-awr, nar meuq paw coer nga laer nar teugar bardawv-aer bui ma de. Nar maeqsoq coer nar barcaer maf-anr bui-ir ma. Teungae-aq dzaq-eu poeq laer maqjav yar. Heu nar aqgeu deuq-euq ngeurbaf yur-awr nae can nga laer ngeur nar, aqma deuq nuima keuv-awr nae, tiq khof-anr tiq ghaq yar ghaq poeq bif ma laer aer-awr nae, bif lef-eu jav la. Nar heu yur-awr nae yawbuiq buiq buiq-aer can le. Teumirnae yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq jeq pyeuf ma lawr. Ngar jir lar mawf mir-a, ngar jir nawmaf nae Miqyaer gar mr gar can mawf mir-a, tiqkawv lof dzawgeuf mawf mir-a, tiqkawv lof mr mawf mir-a laer nar, tiq ghaq tirghaq ngaeqcawq-awr nae, cantae-awr nae aryamq heugar danlar canlar-awq laer ghaq bifnaeq ma arlawr. Hawr nae nyiq jeq tiqjeq nar, tiqsiq-anr tiqpov guiqlanq shar taf-eu jav le. Heugar jir ngar jir nawmaf nae guiqlanq shar mawf mir-a, gmlar mawf mir-a laer nar, ngamaf laikov jav le lawr. Tiqsiq-anr tiqpov heugar jir ni saqlaqma tiq ghaq ghaq bif-awr dawqcar sheuqghae jawr nae, heu jir aqduimaf tiq ghaq tirghaq tiq ghaq tiqgar jawr khawf ni lawr, naqgaq-anr ghoe-awr nae cawqcawq taf-eu jav ma. Heu jir gmlar mawf nar ngaeqcawq lar-awr nae, aqmur tiqkawv lof gmlar-awq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nar smr jeq tiqjeq nar geujeq nga nar, uqshawq yawqshawq navluf ngamaf yaerbof guiqdzaw-eu jav ma. Ngar yaerbof maqgui nya nya laer nawmaf nae cawqcawq mawf-awr, anrlar mawf mir-a, cawqlar mawf mir-a laer, uqshawq pawdzer gmlar mawf-eu tsawrhaq jawr nar khawf ngaeqcawq le-awq. Tiqkawv lof gheu anr-awr nae yaerbof tiqkawv lof-aer gui ma. Heu nar naqliq 4 lavkhawf-anr nae naqliq 5 lavkhawf-anr uqshawq pawdzer yawqshawq navluf gui-awr nae guiqlanq shar caw-eu jav ma, cawqcawq taf-eu jav ma laer aqdui-anr bisiq bigaq-eu jeq pyeufle de. Ngar jir yaerbof gui mawf mir-a laer laer guiqdzaw mawf mir-a laer nar heugar heu yamq oe anr-awq arlawr tiqkawv lof-aer cawqcawq dav ma. Ghawqmya ghaq jawrgar aernaeq mawf law mir-a. Aerlawr hawr ghawqni aqduimaf tiq ghaq tirghaq yawshaef bya-ir kar-eu, heu tsafgaq-ir kar-eu arlawr. Hawr nae heugar nae ngamaf nymq-mr nuima guvmanr tiqjeq mrluf-eu nar, ngaq khof byanni Miqyaer gar mr zaq-anr cawba ma laer armur tiq mur lavdov taq-awr nae, bala tiqsiq-anr yawqha khar baeqler-eu navni taef-aer mr-eu tiq ghaq nae 50 laf, tiq ghaq nae 100 laf laer khawf mr-eu armur tiq mur jir javle siq. Heu mirnae heubeu bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma lawr de. Heu mrluf ma laer aqdui bisiq bigaq-awr nae, yawqha aqgeu hmq-anr nuima gm-awr aqjeq mr mawf nya laer nar ghawqni tiqkawv lof gmlar-awr nae mr-awr mr ma laer aernaeq jeq pyeufle arlawr. Hawr nae guiqlanq huiqkhof mawf-eu jeq jir jav nya. Aqgeu jeq gharduq nga laer ngeur nar, yawbui heu dovlarni caerpyur bifnaeq laf-eu deuq-anr khawf guiqlanq huiqma de laer nae mawf nya lawr. Nar caerpyur taef-aer maqngeur, pyur khawf laeqhmq naeqlaf-awr nae yawqha har ghae nya lof-aer, 100 baf-anr deuq 100 baf, 500-anr beuq 500 baf, yawqha har ghae nya navkeuvni cawba naeqlaf-eu nar, yawqha nuima keuv-awr nae lawr, loqmae yawbui heu bui-ar laer noeqtsaev-awr nae bifnaeq laf-awr nae cawba naeqlaf-eu deuq-anr khawfni, khoer heu nawr nga laer maqshar noeqni guiqlanq pyeuf ma laer noeqtsaev-awr nae cawba naeqlaf-eu deuq-anr khawfni guiqlanq huiqma laer nae mawf nya lawr. Nar, heu taef-aer maqngeur, awqpaf yawqpu dzerdzaq-anr navluf aqjeq tiqjeq taef-aer zar bif-eu khawfni guiqlanq huiq mir-a laer nae mawf nya. Aqgeu ghaq aqsurghaq laer nmr maqnoeq taq jircoer-awr, aqgeu pu nae haer le-a laer khawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf nmr maqaer jircoer nya lawr. Aerkhawfni aqdui nae Miqyaer bof lafkhoer aertaq-euq lof-aer, ircuf irtsaef tiq khmq taef-aer khawf Miqyaer gharduq mr-euq heu-aq yawqngaef maqngeur-a laer aer-eu lof-aer, Miqyaer-euq lafkhoer-aq nawmaf yawqghaq navluf nae nuima keuv-awr nae yabif yadamq yawqdzer dzaq-anr navluf Miqyaer guiqlanq bif mae laer-eu lof-aer, ghaq bifnaeq uqtaf, yawduq bibaw mawf mir-a lawr. Teumirnae khawf ngar khawfni guiqlanq huiqma de. Nar khoer taef-aer maqngeur, mrmyawf bif-awr awqnyoer bif-eu taef-aer maqngeur, ghaq jir-awr nae lawr, tiqkawv lof-aer gawf-ir gm-ir-awr Miqyaer gar mr-ir ma laer tiqkawv lof gm le naeqlaf-eu mirnae khawf, yawqghaq navluf oe-eu deuq-anr guiqlanq huiq uqtaf, haeqgar aqyuif aqtsu geuf-awr nae tiqkawv lof-aer aqyuif aqtsu mr-awr nae ghaq yurdov naeqlaf-eu awqnyoer janrzaq-anr maqaer, hawq mr-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf khawfni guiqlanq huiqma laer nae mawf nya. Nar naqyaf khof, nyiq siq bala nyiq jawr jawr-anr baenae tiqpov parmawr dzoer ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav de. Iqnymr tiqghaq tiqjeq maqpar. Arjeq tiqkawv myanr tersar-awr, aqyawf lof-aer nya lar baw-awr, arjeq aqkar nawba dawqcar cardawq yeur laer aer-eu deuq lawr. Aqkar nawr awrgawr bae ircuf dawr gar siqnya ma. Nawmaf mirnan garnyae nyae maqawr jawq jawq-aer nargawr ircuf dawr tiq hmq jav mae-awr, ircuf kawv dawr-awr, ngar heugawr jawr ma aqsur-aq pardmq yeur laer tiqpov aerlar le ngar jawrgar de. Yawqghaq navluf Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer taef-a lawr. Arsaq saq-eu aqnymr aqma nae sir bi lavdav-awr nae guiqlanq shar-awr nae arsaq saq ma lawr. Ngaq-euq Miqyaer-or, Ngar nawq-anr ciqpoeq ciqgor ma. Ngar nawq-euq tsawrmyanr-anr mqmaq maqbyav yarzir li-eu maqbaw ni jaceuq ma. โอเค ฉันอยากขอบคุณกรรมการกับหัวหน้ากลุ่มย่อย รู้สึกว่ากลุ่มย่อยสำคัญมาก และก็รัก Aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsuif dmq-awr jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae, yawr-eu yawshaef zaq daef-eu tiqzir, Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngar gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngar gur-awr jaceuq ma. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae, yawr-eu yawshaef zaq daef-eu tiqzir, Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngar gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngar gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngar gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngar gur-awr jaceuq ma. Tersar yawzeu